Nɔví Gankoxo xɔ́ntɔn mi, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Un mɔ ɖɔ mɛ bǐ mi ɖo ɖagbe ɖo agɔ̌ e jí mi ɖe din ɔ́ sín, xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe sín, hɛ̌n mitɔn lɛ́ɛ nu sín. Gan e nɔ xo bɔ nǔwamíɖɛ tɔn lěhunkɔtɔn mǐ nɔ wá jínjɔ́n kan nǔwa ɖagbe lěhunkɔtɔn kɔn, gan wɛ ko xo bɔ Dǎ Wɛnsú nyɛ kpódó mɛ e nɔ lɛ́lɛ̌ dó mì lɛ́ɛ kpó, mǐ ko wá jínjɔ́n kɔn. É ná cɛ nú mi dín, mi mɛ e nɔ yí wǎn nú nǔwa lěhunkɔtɔn, lobɔ mi nɔ ɖo mǐ ylɔ́ wɛ. Éeǒ, mi gbɛ kanɖé nú nǔwa lěhunkɔtɔn, éeǒ, é nɔ jɛ jí nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ. Mi mɛ e nɔ ɖɔ a, nɔví, mi ma jó dó mɛ, é ná yi nukɔn, élɔ́ nyɔ́ ǎ, mi bló ɖó, mi bló gbɔn lě ná nyɔ́. É ná cɛ nú mi dín, ɖó ní ɖɔ é ma gbɔn vo kpɛɖé ǎ, mi si nyí nǔ mɔ̌kɔtɔn kanbyɔ́tɔ́ ǎ. Nyɛ ɖokpónɔ nɔ nɔ xɔsá fí ǎ, lě mi ko ɖó walɔ bo nɔ tunwun aklúnɔzángbe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, ényí ko nɔ ma ɖo fí ǎ, ná ná ɖo fí, alǒ mǐ nɔ wá kplá jǒnɔ ɖé lɛ́ɛ wá fí nú mi. Konɔ, hǒxo ce hú mɔ̌. Hǒtɔ́. Nɛ̌ a ɖe gbɔn? Un ɖo yábí yábí. Mi mɛ hǒxo lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖɔ nyi ɖe ɔ́, un nɔ ɖe, ɖó mi jɛ zɔn din bɔ é nyɔ́ kpɔ́n lě din ɔ́, nɔ mɛ hǒxo kabi kójó lɛ́ɛ nɔ zɔn. Mɛ mɔ̌ a sɛ́ wuli sa wɔn na avɔ ɖokpó ɔ́ mɛ nɛ hǒxo lɛ́ɛ ná ɖa avɔ ɖó kɔ nú we káká. Gbɔ bónú mi ɖɔ nú Benɛ́ví súnnu Benɛ́ví nyɔ̌nu to ná yi nukɔn ɔ́, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó wɛ. Mi ná kplɔ́n ɖokpó súnnu lɛ́ɛ égbézángbe. A ɖo yiyi wɛ bo yi ɖɔ xó nú nyɔ̌nu ɖé hǔn, mɔ sɔ́ nɔ kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: Tu es célibataire? Mɔ sɔ́ nɔ ɖɔ ó. A jlǒ é jɛ́n wɛ ná ɖo célibataire. Hwi mɛ nyɔ̌nu, a ɖo yiyi wɛ ná, lobo yi mɔ súnnu hǔn, mɔ kɔn sɔ́ nɔ kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: Tu as déjà une copine? Ó jí ó ɖó è nɔ yi afɔkpa xɔ gbe bó nɔ zán afɔ vɔ́ ǎ. Abi. Gají. Hǔn e ɖɔ xó ní azɔn ɖokpó hwɛ má sɔ́ é sú ɛ ní gbe azɔn ɖokpó. Na ayɔnɔ. Na. Nɛ̌ xɔmɛ ka ɖe? Xɔmɛ ɖo yábí yábí lě e konɔ ɖɔ gbɔn é mɛ. Kabi. É ɖɔ gbɔn afɔkpa xɔ gbe. Ló zán afɔ vɔ́. Afɔkpa ɖě ɖo afɔ sín. Xó jɛ́n a ɖɔ. Kabi. É nyɔ́ gbɔn yɛkan mɛ bó dó gbe nú yɛ mǐtɔn kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɖó tawun ɖíe nyɔ́ káká yi. Có é ɖo mɔ̌ có yě kɔn xɔ kpɛ́n dó jɔxwímɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ lo nɔ kpɔ́n bó nɔ ɖo mǐ kanbyɔ́ wɛ. Mǐ dó gbe nú yě ɖɔ lě e ko nɔ ɖɔ mǐ sísɛ́ mǐ dó gbɔn é ɔ́, awakan mɛ ná kú mǐ ɖó mɔ̌ nu a? Kabi. Mǐ kplé jɛ́n mǐ gán xó bɔ mǐ ná nɔ ɖɔ é ɖo mɔ̌ yi. Amɔ̌ dǎ azɔ̌ tɔn wa wɛ mɛ. Dǎ towe ní ɖɔ mǐ ɖɔ dǎ wɛ sín nyɛ wɛ sín. Dǎ towe ɖo azɔ̌ tɔn wa wɛ mɛ. Ɖó lě ɖé ɖ'ayǐ din mɔ ɖɔ lé lotissement e bló adɔ tɔn mɛ din é ɖe bɔ̌ nu tɔn. Kabi. Ɛ ganjí. Alájà. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Fɔ́n ganjí. É ɖe ma nɔ ylɔ́ wo ayɔnu bɔ é nɔ ɖɔ hɛn ayi nám. Nám. Mi ɖagbe mi sín. Ɖo ɖagbe. Xwé gbe dɔn lo? È bǐ fɔ́n ganjí. Nɔcyɔvǐ tɔ́cyɔvǐ lɛ́ɛ lo? È bǐ fɔ́n ganjí. Amɔ̌ mi ɖo ɖagbe wa nú nɔcyɔvǐ tɔ́cyɔvǐ ɖó nyɛ din ɔ́ tɔ́ yětɔn kú, nɔ yětɔn kú. Bɔ mi ka mɔ ɖɔ éwǒ. Ɖó gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ dǒ ná ma ɖó nǔɖé mɛ. É ɖó ná gɔ́ alɔ nyi ɖésú. È gɔ́ alɔ mi. Lɔ ɖaxó wɛ ka gɔ́. Ɛ ka kabi. Gbɛtɔ́ fɔ́n nɔ mɔ dó nú mɛ ǎ mɛ. Mɔ ɖe nyi wegɔ́ towe lo, é ɖésú ɖagbe a? Mi dó gbe nú mi ɖɔ é ná cɛ ní ján wɛ ján wɛ. É ná se. Mǐdɛɛ lɔ mǐ kplá da wá fí ɖé da ɖé wá sukpɔ́ ti. Da jogi. Da wɛ zu. È sɔ́ mi wɛ alo Kútɔ́nu sín da wɛ mi nyí? È kpɔ́n ká bɔ é ɖɔ nyi jɛ́n á ɖu. É ɖɔ è ma sɔ́ fa sín tɛn ó, nyi jɛ́n á ɖu da. Ahun fa, hun e nyí fa wɛ sɔ ǎ. È sɔ́ fa sín tɛn ǎ, famille ɔ́ wɛ ɖe nyi kpowun. Bó ɖɔ mɛ élɔ́ din ɔ́. Nyi jɛ́n è sɔ́ bɔ xwé ɔ́ fa. Nɛ̌ a ɖe gbɔn mi? Ɔ, un ɖo ganjí, tlóló dó ɖo gbe ɖo azǎn kpé. Kabi. È sɔ́ xɔ akpa dó nukɔn kpán ahun byɔ́ ǎ mɛ. Ée mǐ sɛ́ wá fí din é ɔ́, mɔ ɖɔ lě sɛ́ ɔ́ jɛ́n mǐ ko sɛ́ wá. Kabi. Agǎn yi nɛ́ go a, gbogbo asa ní agǎn yi go a? Gbangban tɔn, un wá wá bǐ ɛ hǔn. Ajɔxanú nɔ nɔ Gankoxo mɛ, mɔ ɖɔ bǐ ɖo Gankoxo égbé tɔn mɛ, é nyí xó tají é ɖo fí cóbɔ é nyí azizaxwé jɛ́n mɛ ná kplá zamɔkɔtɔn wá nú mi. Mɔjɛmɛ ɖésú ɔ́, un mɔ ɖɔ bokɔ́nɔ Anyají ko ɖo akpá mǐtɔn, lobɔ ée ó Fadu é hɛn wá din ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mi bló miɖée ɖó bó mǐ ní xó tají ɔ́ jí. Xó tají e mǐ hɛn wá wɛ nyí étɛ́? Égbé sín ayǐ ɖo hǔnhɔ́n wɛ din ɔ́, wǎnyíyí ka sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo a? Wǎnyíyí sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo a? Xó mǐ hɛn wá tɛ́ jí ɔ́ nɛ́. Ko nɔ ná kanbyɔ́ jɛ nɔ kɔn alo ná ná kanbyɔ́ jɛ kɔn. Na. Sɔ da wɛ su. Wǎnyíyí sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo din a? Bɔ wǎnyíyí ɖíe bɔ è ɖǒ wǎnyíyí nú mɛ din é sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo a? Oo, mǐ ná ɖu kɔ́ yi xɔ ǎ. Amɔ̌ wǎnyíyí ɖe akwɛ́ mɛ vo. Wǎnyíyí ɔ́, é ɖe akwɛ́ mɛ vo. Hǔn mɛ ɔ́ ma ná ɖó nǔɖé din alo bo jɛ gǔdo towe din ɔ́, ná yí gbe ná. Wǎnyíyí wɛ ɖɔ sín. Kabi. É ɖe akwɛ́ mɛ vo. Alájà, nyɔ̌nu wɛ mi nyí mɛ. Wǎnyíyí ka sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo a? Wǎnyíyí ɖagbe din sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo a? Ó ɖe la yi mɛ égbé din sɔ́ ɖe ǎ. É sɔ́ ɖe ǎ. A ɖǒ kpɛɖé jɛ́n wɛ. É ɖo akwɛ́ hun wǎnyíyí nɛ́. Dandan. Dǎ jogi. Dǎ wɛ zu. Fí a bɛ sín é wɛ nyɔ́, a ɖɔ égbé sín ayǐ e ɖo hɔ̌nhɔ́n wɛ din ɔ́, wǎnyíyí ka sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo a? Gbeɖé ǎ. Kabǐ? É ná vɛ́ wǔ tawun tawun, amɔ̌ mɔ gbeɖé ǎ. Étɛ́ wá sín anu a? Blǒ kan tɔn mɛ zaanɖé din. Xóxó ce hu mɔ̌. Hwɛ tɔn ní mɛ bǐ tɔn jí nɔ hu e. Amour vrai vrai, wǎnyíyí din ɔ́, ée mi nɔ ɖɔ é sɔ́ ɖe égbé din akwɛ́ mɛ vo a? Wǎnyíyí a ɖɔ a? A ma ɖɔ akwɛ́ yíyí nɛ́. Wǎnyíyí ɔ́, é ɖe akwɛ́ mɛ vo. Bɔ a ma ná ɖó kwɛ́ din a? A nǎ ma ɖó kwɛ́ ǎ, bónú é sɛ wǎnyíyí ɖe akwɛ́ mɛ vo a bɛ kɔn ɖɔ sɛ́sí bó nɔ ɖɔ sɛ́sú. Nǔ e ɖɔ ayǐ ɖɔ sɛ́sí bó ɖɔ sɛ́sú wɛ mɛ̌ ka tunwun? É xlɛ́ ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́, é kún dó mɔ nǔ kwɛ́ ó, é kún ka dó mɔ nǔ nǔjlómɛnú ó. Énɛ́ ɔ́ ɖɔ sɛ́ wɛ sɛ́ dó we. Kabǐ. Ma ɖɔ hwi ɖésú yi ván kan, yi lɔn jo bo yi mɔ Mɛsi, a ba Mɛsi bónú Mɛsi wɛ jló ba ba azǎn kwɛ́ ɖ'é wú, ba xlɛ́ ɖɔ nǔ e wa asú tɔn ɖe ɔ́ xwe ɖ'é wú. Énɛ́ nukún kɛ́nɛ́ da dǐdó nɛ́. Bɔ ma kanbyɔ́ Alaja ɖɔ, étɛ́ to Alaja ka ɖɔ? Wǎnyíyí ɔ́ kpo ɖe akwɛ́ mɛ vo. Wǎnyíyí kún sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo. Hǔn è nǎ yí wǎn nú mɛ jɛ́n akwɛ́ jɛ́n ná ɖó. Kó yi ná da asi jɛ́n akwɛ́ jɛ́n ná mɔ a? Ama é má nyí kwɛ́ gěgé dandan ɖé, mɛ é kpɛ ɔ́, a ɖó ná ɖó to e kpɛ ɔ́, a ma ɖó ɖěbǔ ǎ, bɔ nyɔ̌nu ɖɔ nú we ɖɔ mì yí wǎn nú we ɔ́, nyɔ̌nu ɖé ɖɔ mì yí wǎn nú we bɔ é ma ɖó kwɛ́ ɖěbǔ ǎ, tlɔ wǎnyíyí éyɛ́ tɔn ɖo hwɛ gɔ́n, bɔ amɛ e ɖo kwɛ́ zán wɛ ɔ́, éyɛ́ ɖo toxo mɛ, mɛ wǎnyíyí ɔ́ ɖo hwɛ, é zé wǎnyíyí tɔn ɔ́ bó sɔ́ jó nú we, bɔ mɛ ɖěvo ka ɖo toxo mɛ kwɛ́ ɔ́ zán wɛ. Hǔn mɛ ɖé ɖo fínɛ́. Mɛ ɖěvo ɖo fínɛ́. É ɖo mɛ bló ɖó bɔ wǎnyíyí ɔ́ ka ɖo hwɛ gɔ́n, é ɖo hwɛ gɔ́n. Ahan, é wɛ zɔ́n mi ɖɔ mi ɖɔ ɖó mi nɔ mɔ hǔn mɛ e ma ɖó akwɛ́ ná wamɔnɔ din ɔ́ sɔ́ si da asi ǎ ɖɔ mi ɖe nɛ́ mɛ. Wamɔnɔ ná da asi mi gbɛ́ ǎ. Amɔ̌ ní a tunwun ɖɔ jlé klélé, nyɔ̌nu ma ná kpɔ́n nukúnmɛ nú mi, nyɔ̌nu ma ná ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ, torí mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nǔ e mi jɛ́n mi nyí tɛgbɛ. Akwɛ́ ɖěbǔ ma ɖe ǎ bɔ mi ji vǐ nukɔntɔn bó ji wegɔ́, xógbe ɖé lɛ́ɛ ná gosín nyɔ̌nu sí bɔ nyɔ̌nu jɛ́n ɖo nǔ bǐ xwí bló wɛ, vǐ ná yi azɔ̌, vǐ ná ɖu nǔ, vǐ ná bló nǔ bǐ, bɔ hwɛsú papá ɖo te ɔ́ nyɔ̌nu ɔ́ tó é sún ɖé lɛ́ɛ ɖe hwelɛ́nu bɔ a ma ɖó ǎ, nyɔ̌nu ɔ́ ma ja títɔn gbé din lobɔ éyɛ́ ná sɔ́ nǔ din bɔ asú tɔn ná kwíji nɛ́. É jɛ́n é ná lɛ́ bló hwɛ ɖésú ɖó. Bɔ nyɔ̌nu ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bló nú we ɔ́, nyɔ̌nu ná ɖo xógbe ɖé lɛ́ɛ hwelɛ́nu bɔ xɔ́sú gbɛtɔ́ a nǎ de mi se ɔ́ nɛ́. Étɛ́? A ka gbɔ bo dó gǎn, a ɖɔ mì ɖésú aván ka wɛ tɛ́ kpɛɖé mì mɔ, mì ɖésú mì nɔ bló émítɔn. A nyí súnnu bló ɖe towe kpɛ ɔ́ tɔn jɛ́n wɛ ɔ́, éeǒ, nyɔ̌nu ná ɖó sísí nú we. Mɛ hwɛ ma ɖó ɖě ǎ, nyɔ̌nu ná ɖɔ xó nú we hweɖélɛ́nu bɔ xɔ́sú a kpɔ́n gbɛ mɛ ná lin gǎ dó, wǎnyíyí tɛ́ ka fínɛ́ hweɖénu nɛ́? Wǎnyíyí ɖě sɔ́ fínɛ́ hweɖénu nɛ́ ǎ. Hǔn a ɖǒ ná ɖó kpɛɖé ɔ́ dandan. A ɖǒ ná ɖó towe kpɛ ɔ́ dandan. Ná Alaja ɖɔ wǎnyíyí ɖěbǔ kún sɔ́ ɖe din kéze e hɔn wɛ din ɔ́, wǎnyíyí ɖěbǔ kún sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo. Hwɛ ka ɖɔ wǎnyíyí ɔ́ lɛ́ vɔ kpo ɖe akwɛ́ mɛ vo. Étɛ́ hwɛ ɖɔ mɔ̌? Nyɔ̌nu wɛ mɛ. Wǎnyíyí ɖe sín, bó ɖe gěgé tɔn lɔ. Ényí mǐ ma blɛ́ mǐɖée ǎ, bónú mǐ fɔ mǐɖée tɛ́ bó wá cí kútɔ́ toxo mɛ wɛ mǐ ná ɖo nǔjlómɛnú xwedó wɛ bó ná ɖɔ jlé wǎnyíyí ɔ́ é kún sɔ́ ɖe kɔ́ mɛ vo. Gbɛtɔ́ e wá gbɛ mɛ bǐ xwí jɛ́n tohunnukún mɛ a? A ma wá tohunnukún mɛ bó mɔ voiture de luxe bó mɔ iPhone ǎ, nǔ lɛ́ɛ ɖě ma ná jló we nɛ́. A yi kpɔ́n tɔ́ towe xwé din kánflán, a yi bó lɛ́ yi kpɔ́n tɔ́ nyi ɖɔ tɔn xwé kánflán din ɔ́, gbɛtɔ́ wá ɖe bɔ ɖě ná ɖó ɖěbǔ nyɛ é ká da asi ba ɖó vǐ sín. Bó ná ɖó vǐ bɔ a yi famille tɔn mɛ lɔ ɔ́, a ma nyɔ́ blɛ́ lɛ́ vo hú mɛ e ɖo toxo mɛ é. Ényí kánflán nyɔ̌nu ɔ́ mɔ kwɛ́ víví bó xwedó súnnu ɔ́, é nyí wǎnyíyí nɛ́ ǎ, nǔ vo nɛ́. Wǎnyíyí ɖésú e a mɔ mɛ ɔ́ jǎwe lě ɔ́, hwɛ ná ɖó dě bɔ wǎnyíyí ná nɔ towe a mɔ ɛ jǎwe ɔ́, hǔn towe ná xo hwiɖésúnɔ tɔn mɛ lě. Wǎnyíyí ɖésú ɖésú ɔ́, é besoin kwɛ́ ǎ, é ka nyí ɖɔ lǐva nabí lě jɛ́n mɛ ɔ́ ná ɖó có a yí wǎn n'i ǎ. É hɛn nɔ yí wǎn nú wamɔnɔ bó hɛn nɔ lɛ́ yí wǎn nú dɔkunnɔ sín. Ényí nyɔ̌nuví ɔ́ wínnyá jɔ lɛ́ɛ bó mɔ dɔkunnɔ bó yí wǎn ná wɛ zɔ́n a ɖɔ é xwedó kwɛ́. Abǐ é mɔ mɛ bɔ mɛ ɔ́ ma ɖó nǔ ɖěbǔ ǎ bɔ é lɛ́ xwedó a ɖɔ jí ɖé é hun é jɛ lɛnzɔn ǎ. Wǎnyíyí ɔ́ é ɖe tɛgbɛ sans akwɛ́. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe, bɔ nukúnmɛ e ɖó ɔ́, é sin nǔ wɛ è nɔ ba. Ní ɖo agbɛ́ hɛn jɛ́n wɛ bɔ kánflán kánflán kété xlíxlí xé nɔ wá ɖe mɛmɛ jɛ́n sín, é ní mɔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ́n, a nɔ yi gle kɔ́xota lɛ́ɛ jɛ́n wɛ ɔ́, nǔwatɔ́ ɖe, lobo ada wɛ é nɔ yi bó nɔ ba akwɛ́, bɔ mɛ ɖé ká fínɛ́ bɔ é nɔ wa nǔ ɖěbǔ ǎ, mɛ énɛ́ ná mɔ asi bo da. Hɛngbígbé alɔkpa tɛ́ ɖɔ mi ɖe mɔ̌ ɖo nyɔ̌nu ɔ́ sín akpá xwé? Nyɔ̌nu ɖe sín, bó ní ɖɔ a mɔ nyɔ̌nu din ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ be é nɔ le ní éɖée ɔ́, hwemɛ súnnu ná mɔ ɖɔ a, é kɔn xwe din ɔ́, éeǒ, ní nɔ lɔ ma dɔ́ gǒ kpɛɖé ǎ, é ɖó ná kpa mì ǎ. Hwenu e a da asú, bɔ é ɖó ɖě ǎ, lobɔ nǔ ɖé wɛ hwɛ nɔ sá, pommade ɖé wɛ hwɛ nɔ sá, bɔ hwɛ sɔ́ wá ɖó énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ mɔ̌ wɛ ǎ, bɔ é wá gló bǐ jɛ́n wɛ, nǔ ɖé a nɔ wa bɔ kánflán wɛ asú ɔ́ ka gblé wɛ kó sɔ́ ná ba bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ a ka wá dín asú mɔ̌hunkɔtɔn xwé. Xwe e ɖo mɛta é ɔ́, é sín vodún nɔ sɔ́ mɛ. Ényí a nyǐ mɛɖé bɔ hwiɖésú yí wǎn nú hwiɖée bló ɖó acɔ́ ná xɔ nǔ lě bó sa ɔ́, súnnu e a ba bɔ a kpɔ́n alɔ tɔn nu ɔ́, é ɖo nǔ wa wɛ bɔ nukɔn mɛ mi mɛ we lɛ́ɛ tɔn sɔ é hɛn ná kpé nukún dó wútu towe ɔ́, é wɛ a ba. Hwenu a ka tunwun i ɔ́, éeǒ, a ma o, a mɔ mɛɖé lɛ́ɛ tíin din bɔ è nɔ ɖe xlɛ́ mɛ sín. Bɔ nǔ e ka nyɔ́ nɛ́ ǎ, gbɛtɔ́ nɔ sɔ́ mɔ̌to mɔ ná gán din sín, cóbɔ mɔ̌to ka nɔ nyí étɔn ǎ sín. É ɖɔ nɛ́ sín mɔ ná kú mɛ énɛ́ ɔ́, é mɔ mɔ̌to wɛ é mɔ bó xwedó nɛ́, é mɔ wǎnyíyí wɛ é mɔ bó xwedó ǎ. É mɔ mɔ̌to bó xwedó nɛ́ bónú mɔ̌to ɔ́ wá gosín fínɛ́ ɔ́, amɔ̌ nɔ jí nɛ́ wǎnyíyí lɛ́ɛ lɛ́ kɔ wá yi gǔdo. É má nyí wǎnyíyí wɛ xwedó nɛ́, akwɛ́ kabǐ mɔ̌to mɛ ɔ́ tɔn nɛ́ xwedó nɛ́. Xwedó. Oo, Dah Jogi. Dah Wɛnzú. Mi ɖɔ wǎnyíyí ɖěbǔ kú sɔ́ ɖe. Akwɛ́ mɛ vo. Ná ka ɖɔ dín wǎnyíyí ka ɖe, étɛ́ wútu mǐ lɛ́ ka ɖɔ wǎnyíyí kú sɔ́ ɖe, akwɛ́ mɛ vo? Ná ɔ́, é tunwun nǔ e ɖɔ é ɖe bó ɖɔ akwɛ́ é ǎ. Káfla, é tunwun nǔ e ɖɔ é ɖe. Akwɛ́ ɖésú ɔ́ vodún wɛ. Akwɛ́ ɔ́ nyǐkɔ gěgé é ɖó sáwó. Babaliba, sɔ́ nǔ má yi axi. Sɔ́ nǔ má yi axi. É má wá ɔ́, mɛ ɖé nɔ ɖɔ agoo ǎ. Hǔn, é ɖě má así towe ǎ. É ɖɔ nǔ ɔ́ ɖě gbɔn así towe bɔ a ka ɖɔ mì, é má ɖó agbadé a nɔ ylɔ́ kokló wɛ a? A ɖó nǔ ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Wú ta ɖɔ lé mi ná yi ɖó asi. Ényí ɖɔ lé ɖo kwɛ́, jɛ̌, gan, jɛ̌gí mɔ̌ ɖɔ é ɖi a? Hwɛ mɔ lǐkpánɔ da asi gbeɖé a? Mɛ e nyí lǐkpánɔ bɔ famille bǐ ɖɔ hɔɔ nú mɛ énɛ́, hwɛ mɔ é da asi gbeɖé a? Mɔ̌ jɛ́n ná nɔ káká bó kú. Mɔ̌ jɛ́n ná nɔ káká bó kú. Ényí è ɖo kwɛ́, jɛ̌gí mɔ̌ jɛ́n nyí. Ɖó ntɛ́ wú? Akwɛ́ wǎnyíyí, wǎnyíyí bɔ è ɖɔ é ɔ́, tɛ́ ka nyí wǎnyíyí ɔ́? Nǔ e mɔ ɖo así towe bɔ é jló mì, bɔ nǔ towe kú jɛ ayi ce mɛ, é wɛ nyí wǎnyíyí kú jɛ jí. Bɔ tɛ́ ka mɔ akwɛ́ wɛ nɔ bló nǔ bǐ ǎ é? Akwɛ́ wɛ nɔ zé nǔ bǐ ǎ é? Ényí ɖɔ lé nǔ ɔ́ ɖě ma así towe ǎ, étɛ́ ɖíe ɖɔ mi ka ɖe? Nǔ ɔ́ ɖěbǔ así towe ǎ. Xóxó hwenu, é sɔ́ nyí égbé wɛ lɔ ǎ. Xóxó hwenu sín mɛxó lɛ́ɛ hwenu, a ma ɖó nǔ ɖěbǔ, a si ɖó asi ǎ. Ɖě ma ɖó ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ è nɔ sɔ́ mɛ ɖó gle jí, bɔ è nɔ yi gle zɔn nú asitɔ́, bɔ bló káká nú xwe 7, xwe 12 có nɔ wá ɖó asi. É ɖó kwɛ́ ǎ, é ɖó nǔɖé ǎ, é má gle jí hwɛ̌ ǎ. Hǔn sín do, nǔ sín do wɛ, Sékúnɔ hɛn agban bɔ é jɛ kɛ́n, nǔ sín do wɛ. A ma ɖó nǔɖé ǎ, a ma ɖó kwɛ́ ɖěbǔ ǎ, a lɛ́ gle ka kú. É wɛ nyí xóxó hwenu. Égbé din ɔ́, bó ná ma ɖó nǔɖé bǔ ǎ. Ká yi gleta fí bǐ din ɔ́, xwe jǎwe ɔ́ nɔ ná xwe kwɛ́ caki 30 ɔ́, a ma ná ɔ́, asitɔ́ gbá sin ɔ́ bó ɖe má nyi kɔ́ gbɔn. Ɖó énɛ́ wɛ é dɛ ná mɔ, lo ná mɔ ɖɔ lé hwɛ fínɛ́, lobo ɖo kɔ nyi kpɔ́n vǐ mǐtɔn wɛ. A ɖɔ lé wǎnyíyí akwɛ́, vǐ ɔ́ jɛ̌ ná dó ǎ é, vǐ avɔ ná dó ǎ é, xwe jǎwe ɔ́ nǔ wɛ ná sɔ́ ǎ é. Bɔ hwɛ ɖó nǔ ɖěbǔ ǎ, bɔ è ko ɖɔ xó ɖěbǔ ǎ, klú ta famille mɛ, è ɖɔ ɖěbǔ ǎ, klú ta. A nyɔ̌ ná gló we tlóló. Ná gló we tlóló. A fa lɔ. Oo, xó e Dah Jogi ɖɔ nɛ́. Gonɔ. A ka ɖɔ ɖé wǎnyíyí ɔ́ kpo ɖe bó kpo do lili tɔn kéze. Ee, ayi e hunhɔn mɛ din ɔ́, wǎnyíyí ɔ́ kpo ɖe, akwɛ́ mɛ vo. Dah Jogi ɖɔ xó, é ɖó nǔvú gěgé ɖo xó lɛ́ɛ mɛ. É ɖɔ xó fínɛ́ din, é ɖɔ lǐkpánɔ, lǐkpánɔ má nyí akwɛ́nɔ nɛ́. Lǐkpánɔ xó vo wɛ, akwɛ́nɔ xó vo wɛ. É ɖo akwɛ́ xó ɖɔ, mi ɖo akwɛ́ xó ɖɔ, akwɛ́ xó ɖɔ wɛ. Mɛ̌ ka ji kpó kwɛ́ ɔ́ kpó? Akwɛ́ ɔ́ Mawu wɛ nɔ ná ɛ. Nǔwatɔ́ ɛ wò nǔ e ɖɔ. Égbézángbe ɔ́, wǎnyíyí ɔ́ kpo ɖe. Akwɛ́ mɛ vo. Akwɛ́ mɛ vo. Akwɛ́ ɔ́ nǔ vo wɛ, wǎnyíyí ɔ́ nǔ vo wɛ. Má zé ɖě bɔ dó ɖě wú, mi jó nukún kɛ́n bó jó nǔjlómɛ nú mi jó dó. É ɖɔ xó bó ɖɔ yě nɔ yi gle jí bó nɔ xɔ mɛ e ɖo xwé gbe hɛn ɖě nu bɔ é ná má da asi ɖé ǎ, bó ná má ɖó nǔɖé bɔ é ná má da asi ɖé ǎ ɔ́, hǔn è nɔ da asi n'i a? Hǔn bɔ é nɔ ji vǐ, bó nɔ lí to mɛ. Súnnu glegbenu ɖokpó wá gbɛ mɛ ɔ́, súnnu glegbenu ɖokpó wá gbɛ mɛ, é tunwun ɖɔ jí mì lɛ́ ná wa nǔɖé, bó ná nǔɖuɖu émíɖée. Aklúnɔ e ka zá mǐ dó gbɛ ɔ́ mɛ fí é ɔ́, nǔtɛ́ azɔ̌ tɛ́ zɔ́n mǐ? Mǐ ní gba kún, mǐ ní lɔ ní ɖó hwɛndo. Mawu ma sɛ́ mɛɖé dó din bó ɖɔ hwɛ din ɔ́ yi ɖó kwɛ́, bónú hwɛ din ɔ́ hwɛ yi nɔ ya mɛ nɛ́. Akwɛ́ ɔ́ mɛ bǐ ta nú é ɖe. Hwenu a xwedó akwɛ́, bɔ mɔ̌to mɛ ɖěvo tɔn è hwé vlafo, bó wá xlɛ́ hwɛ, bɔ chéri ce vɔvɔ ɖó enterrement ná wá cyɔ́ nú jɛ́n nɔ louer mɔ̌to sín, bó wá bɔ zán kwɛ́, bó lɛ́ yi sɔ́ mɔ̌to sɔ́ jó, bɔ hwɛ xwedó nɛ́ mlɛ́ mì cɔcɔcɔcɔ, bó wá jɛ xɔ ma sɔ́ mɔ mɔ̌to ǎ, a xwe xwé. Mǐ nɔ mɔ égbé vǐtɔ́ vǐnɔ, bɔ vǐtɔ́ vǐnɔ beau-père belle-mère énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě nɔ ɖo kwɛ́ gbé mɛ, lobo nɔ ɖo fɔngbe kwíji kwíji e ná dó lɛ́ɛ é dó wɛ, bɔ vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ nɔ wá zɔn nu bɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ ɖo akwɛ́nɔ, mɔ̌ wɛ ma ɖó kwɛ́ ǎ ná dá ǎ. Yě kpo ɖo xɔ yětɔn lɛ́ɛ sá ká jɛ égbé. Afɔ nyɔ́ bó ɖe è dó wezun káká bónú è ji vǐ ɖokpó ɔ́, è nɔ lɛ́ lɛ́ kɔ wá yi xwé, ɖó è kplɔ́n didɛ ɔ́ wɛ ǎ. Ɖó hwɛ tunwun nǔ e nyí wǎnyíyí ǎ, hwɛ tunwun ɖɔ jlé wǎnyíyí ɔ́ ayi mɛ ɖě ɔ́ tɔn yí ayi ce ǎ. Wǎnyíyí mɛ ɖě ɔ́ tɔn yí ce ǎ jí, má yi kú jɛ xó tɔn. A ɖɔ akwɛ́ ɔ́ nǔ vo wɛ. Wǎnyíyí ɔ́ nǔ vo wɛ. Ní ɖɔ tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ji vǐ nyɔ̌nu ɔ́, nǔtɛ́ è nɔ ɖɔ? Tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ji vǐ nyɔ̌nu ɔ́, mɛ kɔn nɔ ji vǐ mɔ ɖɔ gbɛmɛ ná hun zo dó we. Fɔngbe tɛ́ wɛ è ka nɔ dó ná ní ɖɔ è ji vǐ nyɔ̌nu ɔ́, nǔtɛ́ è nɔ ɖɔ? È nɔ ɖɔ dɔkun ce ɖíe. Ato mi nɔ se fɔngbe mɔ̌hunkɔtɔn sín. Súnnu lɔ nyí dɔkun. A ná ji súnnu lɔ dɔkun wɛ sín. Ní ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ wá, è nɔ mɔ ɖɔ a mɛ élɔ́ din ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ ée vǐ élɔ́ wá din ɔ́ dɔkun ce ɖíe. É dɔn ɖagbe wá. É dɔn ɖagbe wá. Ní ɖɔ è sɛ́ ɛ ɖó asú xwé vlafo ɔ́, a si yi da asú e. Éeǒ, nǔ xá we ɖo hɛ̌n towe nu ɔ́, é si ɖɔ din ɔ́, asi ce élɔ́ wɛ un go un kpé. Yi bó bló ɔ́, súnnu mɔ̌hunkɔtɔn wɛ sí mɔ yě. É ná ma kpé ɖě wú a, nyɔ̌nu ɖésú ná kpé ɖě wú. Nǔ ɖokpó ɖe. Din ɔ́ hwenu nyɔ̌nu mɛ ɖé ma ci kɔ n'i ó lo. Ényí a ja asi ɖagbe, bó yi sɔ́ kwɛ́, bó ná yi da nyɔ̌nu ná ɔ́, a dɔn hwiɖée ɖó, a dɔn hwiɖée ɖó kɔ́bú ma nya mɛ. Nyɔ̌nu e ɖagbe a xɔ é tó nyɔ́ nǔɖé wa hǔn a tunwun ǎ. Ényí nyɔ̌nu ɔ́ nyɔ́ nǔɖé wa, bó ɖó kplɔ́n ɖagbe bó nyɔ́ nǔɖé wa jɛ́n wɛ ɔ́, kó yi. Mama ɖó mǐ ɖé ta hǔn, sɔ́ kpɛɖé ná sɔ́ kpɛɖé wá. É ba ɖo súnnu ɔ́ sí, é ka ɖo nyɔ̌nu ɔ́ sí. Nyɔ̌nu e ka nyí gǎn ɖɔ. Ɖó wǎn nyɔ́ fí ɖé nɛ́, gbɛtɔ́ ɖe din égbézán gbe, bó nɔ́ wa nǔ bǐ ɖo asú tɔn wú. Mǐ tunwun nǔ e súnnu lɛ́ɛ nyí é. Hwenu e mɛ mɔ̌kɔtɔn ná jɛ ayǐ ɔ́, hwenu mɛ mɔ̌kɔtɔn ná jɛ ayǐ, lobɔ asú tɔn ní bɔ fɔngbe. Asú ɔ́ lɔ alo hwenu e asú tɔn, ce hu mɔ̌, ce hu mɔ̌. É ɖokpónɔ, asú ɖokpónɔ, asi ɖokpónɔ wɛ nyí, lobo ɖo yiyi wɛ. Hwenu e bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ɖo nǔ bǐ bló wɛ, hwenu e súnnu énɛ́ ɔ́ ná cí te, lobo ná yi ɖo asi wegɔ́, asi atɔngɔ́ ɔ́ ɖo toxo mɛ é ɔ́, a tunwun nyɔ̌nu mɛ ɔ́ hɛn ná ɖɔ xó gbɔ n'i a? É ná ɖɔ xó gbɔ n'i nú é ɖésú ɔ́, afɔ e ɖo glɔ̌ wɛ nɔ kpɔ́n mɔ dó tagba. Ényí ɖɔ é ɖésú ɔ́, é sɔ́ nǔ tɔn bó xwe ɖiɖo gbé ɔ́, é ná tunwun lě e ná yi ɖó gbɔn é. Ɖó amɔ̌ wamɔnɔ dín mì ɖɔ akwɛ́ nɔ da asi, gbɛtɔ́ kɔn nɔ da asi, gbɛtɔ́ nɔ ɖó kpɛ e ná ɖu gbe ɖokpó bó nɔ da asi, ani ó sɔ́ kɔn da asi atɔn, asi ɛnɛ, xɔ se gbɛtɔ́ da é, mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖó kwɛ́ a? Dá Jogi énɛ́ ɖo xó ɖɔ din é ɔ́, Dá Jogi ɔ́ ɖó asi bɔ un tunwun sín bɔ din ɔ́ wǎ, mlí yá wɛ ɖó a? Ó, Dá Jogi ɖɔ xó din ɔ́, é ɖɔ ényí kágán wɛ nǔ e nǎ ɖu ɔ́ jɛ́n nǎ ɖó hwɛ̌ có mɛ asi da, amɔ̌ kpɛɖé má ɖo mɛ sí ǎ, xógbe yí ɔ́, è nɔ ya. Mi tunwun ɖɔ súnnu lɛ́ɛ tíin bɔ cóbɔ yě jɛ ɖésú ɔ́, è ɖɔ wǎn yíyí ɔ́, nǔ e nyí wǎn yíyí ɔ́, nǔ ɖě mɔ ɖo así towe bɔ é jló mì ɔ́, é wɛ un ná ɖó ná yí wǎn ná. Éeǒ, vǐ élɔ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ. Éeǒ, vǐ élɔ́ din ɔ́, ní ɖɔ nɔ xó nɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ ɖó kwɛ́. A tunwun ɖɔ súnnu lɛ́ɛ tíin bɔ yě jɛ ɖésú wɛ nɔ xwé dó akwɛ́ e nyɔ̌nu ɔ́ ɖó ɔ́ lo nɔ jɛ gǔdo tɔn a? Na. Súnnu nɔ xwedó kwɛ́ bó nɔ da asi sí. Lě e é ɖe ɖo nyɔ̌nu mɛ mɔ̌ jɛ́n é ɖe ɖo súnnu mɛ. Nyí ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ sín kwɛ́ wɛ a mɔ bó xwedó. Bɔ hwenu e hwɛ mɔ nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́ sín kwɛ́, súnnu e mɔ kwɛ́ towe lobo ka xwedó bɔ hwɛ ka ɖó wǎn yíyí n'i bɔ é ka jɛ sɔ́ lobo é má wa nǔ élɔ́ ǎ, wǎn yíyí tɛ́ nɛ́ nyí nú énɛ́? É mɔ kwɛ́ nyɛ tɔn bó xwedó. Bɔ nyɛ yí wǎn. Hwɛ ka yí wǎn n'i. É ɖe. O na wɛ kan xó byɔ́ nɛ. Na kan xó byɔ́ nɛ. Na kan xó byɔ́ nɛ. Na kan xó byɔ́ nɛ. Kan xó byɔ́ mɛ wǎn yíyí tɛ́ nɛ́? Mi ko ɖo kpɔ́ lě. Un ko ɖó mɔ jɛ mɛ xó ɔ́ tɔn. É ɖe. Súnnu e mɔ akwɛ́ towe lobo xwedó we, é mɔ ɖɔ mɛ towe lɛ́ɛ ɔ́, é fɛ alɔnu kpɔ́n te n'i yě dɛ lɛ́ɛ, lobo ka xwedó we, bɔ hwɛ ka ɖó wǎn yíyí n'i, bɔ é kwɛ́ towe ka xwedó wɛ ɖe. Bɔ a jɛ xɔ tɔn sá. Bɔ hwenu e akwɛ́ ɔ́ ka vɔ wɛ wá ɖidó. Nú ɖokpó ɔ́ ɖɔ jɛ́n mǐ ɖe sín ɖě. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe nyɔ̌nu mɛ. Nǔkɔ hɛn wǎn yíyí ɔ́ gblé. Kwɛ́ wɛ xwedó. Ɖe jɛ mɔ̌ ɖo así towe a? É ɖɔ nǔɖé sín bɔ un ɖɔ é nyí wǎn yíyí wɛ éyɛ́ ɖó nú nyɛ hwe énɛ́ nɛ́ ǎ. Kwɛ́ nyɛ tɔn wɛ nyí wǎn ná nɛ́. Oo, ce wú ma ní ka nyí wǎn yíyí. Wǎn yíyí ɔ́, un mɔ Jogi ɖo fínɛ́ din é ɔ́, un tɔn jɛ ce jí, mǐ hɛn mǐ ná nɔ kpɔ́ bó ná kplɔ́n mǐɖée lɛ́ɛ. Bɔ kplɔ́n consensus e è nɔ ɖɔ é ɔ́, wǎn yíyí mɛ wɛ é ɖe sín. Mǐ ná se gbe nú mǐɖée lɛ́ɛ, mǐ ná vɛ́ jǎ sín mǐɖée lɛ́ɛ tɔn. Ényí ɖɔ mɛ ɖě ɔ́ ná mɔ kwɛ́ mɛ ɖě ɔ́ tɔn bó xwedó wɛ nyí wǎn yíyí ǎ. Mǐ ná gba kún. Mɛ ɖě ɔ́ sín hɛn ɔ́, mɛ ɖě ɔ́ sín, é ɖíe. Alájà sín hɛn ɔ́ ná yi bó mì. Bɔ é lɔ ná mì ce wǎn yíyí nɛ́. Wǎn yíyí nɛ́. Jogi, é ka hɛn ná mɔ mì ɖɔ gbeɖé wǎn yíyí kó zé ɖo akwɛ́ mɛ bɔ é ka hɛn è nǎ wá mɔ vlafo ɖokpó ɖokpó ɖé bɔ nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ná hɛn ná yí wǎn nú súnnu bɔ é jɛ xwedó akwɛ́ ɔ́ ǎ. Nyɔ̌nu, un ɖɔ lé vɛ́ wǔ. Nyɔ̌nu égbé din. Nyɔ̌nu, má nyí kɔ́ ná, nyɔ̌nu. A ma nyɔ̌nu ǎ, é ná winnyá we. Bɔ din ɔ́ hwɛ ɖó nǔ ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Un ɖɔ nɔ ɖɔ, a ɖó nǔ ɔ́ ɖěbǔ ǎ. É ɖɔ lé, é ɖɔ wǎn yíyí xó fínɛ́ n'i, è ko nɔ ɖɔ lé, é ná yi hɛn mɛ ɖě ɔ́ tɔn bó mì. Cí ɔ́ kú, hwɛ ɖó nǔ ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Bɔ mɛ bǐ ɖo nǔ xo wɛ gbígbígbí. Awi kú hwɛ gɔ́n, hɛn sɔ́ mì a ɖe ná. Helu ce kún helu wɛ ná ɖɔ nú we. Asi towe tó é bɛ́ azɔn, lobɔ dotóo ɖo sérum placé nǔ bǐ bɔ kwɛ́ ɖ'é kɔn ǎ. Wǎn yíyí ɔ́ nyɛ jɛ́n ɖe fí énɛ́ a? Ée ɖɔ lé wǎn yíyí ɔ́ kún ɖe kwɛ́ mɛ vo é ɔ́, midɛɛ mi ɔ́ ɖɔ lé o ma jɛ jí ɔ́ wɛ. Ényí è ɖo zɔ ɔ́, é ɖo zɔ ɔ́, lobo nú è mɔ vǐ ɔ́ ɖo te bɔ é nyí flɛ́nflɛ́n bó jló mɛ bɔ agbaza tɔn nyɔ́ ɔ́, bó kújɛjí ɔ́ nɔ ɖe hwe énɛ́ nu. Kújɛjí, á nyaví yɛ́ jló mì, kújɛjí ɔ́ nɔ ɖe. Amɔ̌ ma jɛ jí, è jɛ jí lě jɛ́n nyí ɔ́, bó ná aziza jɛ ta lě jɛ́n nyí ɔ́, lɛ̌ bǐ nɔ ta mì ɔ́. Lɛ̌ bǐ nɔ ta mì ɔ́ zɛ̌zɛ̌. Alájà kanbyɔ́, má kanbyɔ́ Alájà ɖɔ é ka hɛn ɔ́ è nǎ mɔ ɖokpó ɖokpó gbɔn bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, akwɛ́ wɛ xwedó a? Éeǒ, akwɛ́ ɔ́ wɛ nyí dandan a? Wǎn yíyí ɔ́ wɛ, súnnu ce ɔ́ lě ɖe ɔ́ nyɔ́ mì ɔ́, é ka hɛn ɔ́ è nǎ mɔ ɖokpó ɖokpó ɖ'é mɛ a? Ce wú mɔ̌ dó fɔn gbeɖé din bó ɖɔ ní ɖɔ a yi agɔ̌ gbé, bɔ lě e è nɔ louer mɔ̌to bó nɔ yi agɔ̌ gbé. Hwenu hwɛ mɔ súnnu ɖo agɔ̌ gbé tlóló bɔ é ɖɔ xó nú hwɛ bó hɛn nǔ bǐ jɛnjɛnjɛn ɔ́, é jɛ́n a ɖó wǎn yíyí ná a? Wěo. Có nú wǎn ná jínjɔ́n ayǐ ɖo asúnnu kpódó nyɔ̌nu kpó sín tɛ́ntin ɔ́, mi ko fréquenter miɖée wá niveau ɖé hǔn. Mi ko fréquenter miɖée wá niveau ɖé dandan, é mɛ gbegbe é mɔ we ɖo agɔ̌ jí tlóló bó ɖɔ xó nú we jɛ́n wɛ hwɛ ko zé wǎn yí kpowun bó mi ko ɖó wǎn yí nú miɖée lɛ́ɛ azɔn ɖokpó nɛ́ é o. Mi ko fréquenter miɖée lɛ́ɛ wá niveau ɖé dandan. Mais súnnu e tɛ nyí kpɛɖé ɔ́, nyɛ ɖɔ jlé klélé akwɛ́ gbo jɛ́n mɛ ɔ́ ná ɖó cóbó ná mɔ nyɔ̌nu cóbó ná ɖó wǎn yí ná, abǐ akwɛ́ gbo jɛ́n mɛ ɔ́ ná ɖó có nyɔ̌nu ná yí wǎn n'i ǎ. É tɛ nyí kpɛ étɔn kpɛ ɔ́, é ɖó ná ɖó dandan. Cóbɔ akwɛ́ ɖe wá cóbɔ akwɛ́ étɔn kpɛ é ɖó ná ɖó dandan. Parce que súnnu ɖé gbe din bó ɖó kwɛ́ ganjí ɖě có ka có nyɔ̌nu ka ɖo xɔ mɛ n'i ǎ. Parce que nyɔ̌nu ɖě mɔ ganxixo énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ yí wǎn n'i ǎ. Mais é yí wǎn nú kwɛ́ tɔn ganxixo ɔ́ mɛ nɛ́. Wǎn yí besoin akwɛ́ ǎ. Nyɔ̌nu ɔ́ ɖó wǎn yí n'i ǎ, bó ka yí wǎn nú kwɛ́ ɔ́ ganxixo ɔ́ mɛ. É ka ɖo fínɛ́ gan é ɖ'é mɛ, é ɖo fínɛ́ ɔ́, é nukún tɔn ná ɖo wǎn yí tɔn ɔ́ ɖo fí ɖěvo. Wǎn yí nyɔ̌nu énɛ́ tɔn é ɖo akwɛ́ xó ɖɔ wɛ. Wǎn yí tɔn ɔ́ ɖo fí ɖěvo. Akwɛ́ mi ɖɔ ɖě mi ɖo kwɛ́ xó ɖɔ wɛ sún gbɛgbɛ mi ɖɔ jɛ kwɛ́ dandan. Gbɛtɔ́ ɖó kwɛ́. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná ka ɖɔ. Fɔngbe dó mi ɖɔ fɔngbe ɔ́ gbɛ́ wɛ un ɖe. Ɖě mi ɖɔ kwɛ́ jɛ akwɛ́ wɛ nyɔ̌nu ná xwedó dandan cóbó ná da súnnu, súnnu ɖó kwɛ́ zɔn nyɔ̌nu xwedó dandan cóbó, é gbɛ́ wɛ un ɖe parce que súnnu ɖó kwɛ́ din ganjí có gan có có ba có ba nyɔ̌nu kpo. Ɖo xɔsá kpo. É ɖe bɔ un ɖésú akwɛ́ dɔn wǎn yí ɔ́ ná. Súnnu mi ɖo xó ɖé ɖɔ mi ní ka xó ɖé ɖɔ. Súnnu ɖó kwɛ́ ɖó kwɛ́ bó da asi tɔn. Ɖo tó. Ɖó kwɛ́ ǎ ɔ́. É ná ɖɔ bɔ ma ɖɔ ma kan ma se. Súnnu e ɖó kwɛ́ ló ma ɖó asi ǎ ɔ́, nǔ gěgé wɛ sɔ́, é má nyí kwɛ́ wú wɛ nɛ́. Ényí ɖɔ lé. Hǔn kwɛ́ nɔ bló wǎn yí ǎ. Ényí ɖɔ lé mɛ axɔ mɔ sɔ́ cí te ǎ. Kúhǔn mɛ axɔ mɔ sɔ́ cí te ǎ bónú tɔ́xwí ɔ́ ɖésú fá ɔ́, é ná ɖó kwɛ́ nǔ bǐ gǎn cóbónú nyɔ̌nu ná cí te sín. Nyɔ̌nu ɖěbǔ ná xɔ tɔn sá. É ka lɛ́ nyí hɛn sín lɔ̌. É nyí hɛn sín lɔ̌ bónú è dǒ jǐ tɔn ɖɔ lé mɛ éyɛ́ ɔ́, é kún ná ɖó asi gbeɖé ó ɔ́, é ná ɖó kwɛ́ gbɔn ɖěbǔ hweglɔ́ fí é ná ɖó ǎ. Ényí mǐ nɔ ná lɛ́ kánflán kánflán, è zɔ̌n azɔ̌ ɛ jɛ́n nyí ɔ́, è zɔ̌n azɔ̌ ɛ bɔ è ɖɔ lé azɔ̌ éyɛ́ bó bló, hwɛ mɔ̌ jɛ́n hwɛ ná nɔ ɔ́, wi ɖě kpɔ́n atatu we ɔ́. A hɛn a ɖo kwɛ́ ma ɖo nǔ bǐ. Akpáxwé gěgé ɖe. Akpáxwé gěgé ɖe. Má ɖɔ xó ɖokpó. Nǔjlómɛ, ntɛ́ ka nyí wǎn yí? Nǔjlómɛ. É jló mì yɛ ɖɔ. Nǔjlómɛ. Bɔ nyɔ̌nu ɖokpó e ɖo te bɔ a mɔ bɔ é jló we ɔ́, má nyí nǔɖé wɛ sɔ́ ǎ. É a mɔ lě ɔ́, afɔkpa a dó wá yi, gan a dó, awu wɛ dó, nǔɖé nǔɖé. É ka fínɛ́ nyɔ̌nu ɔ́ nukún kɛ nɔ. Gbɔ na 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 na. Nukún kɛ nɔ bɔ nǔ ɔ́ jló yi. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔ́n, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔ́n bó dó nǔ hwɛ̌. Asi towe kú jɛ xɔ mɛ. É o ha nɛ a. Ha wɛ a? Ha wɛ a? Wǎn yí wǎn yí ɖɔ é ɖe, wǎn yí ɖɔ é ɖe fínɛ́ ɔ́, gonɔ gonɔ. É má nyí gantɔ́ ɖé. Nyɔ̌nu gonɔ se xó ɖɔ nyɔ̌nu xɔ mɛ má nyí gantɔ́ ɖé. Nǔ ɔ́ jló é sín. Nyɔ̌nu ɔ́ nǔ jló mɛ. Ée ɖɔ ɖo Bíblu mɛ bɔ má nyí nǔ wɛ jló wɛ va bɔ é dɔn káká bó yi ba atínsínsɛ́n a? Ahan, bɔ asi towe ɖo xɔ mɛ. Asi towe ɖo xɔ mɛ bɔ é ɖo xɔ mɛ jɛ ɖɔ hwɛ bɔ é ko lɛ́ nyí winnyá nú we ǎ. É nɔ lɛ́ nyí winnyá nú we. Bɔ má se gonɔ ɖo lɔ sín xó o nǔ lɔ. Nǔ ɔ́ ɖěbǔ nyí winnyá nú we ǎ bɔ hwɛ nɔ wa nǔ ɖěbǔ n'i ǎ. Bɔ é wá ya o chéri, bébé. Énɛ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n, han énɛ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n. Hwɛ nɔ jiji. Éeǒ, nyaví a fá alɔ din tlóló. É nɔ wǎn yí kwɛ́ mɛ, wǎn yí kún wá yi tɛ́. Akwɛ́ ɔ́ má ɖe nú we ǎ o. Égbé din bónú fí e mǐ ɖe din é ɔ́, bɔ gbɛ ɔ́ mɛ bǐ akwɛ́ a ma ɖó, é nyí ɖó ɖaxó tɔn wɛ káká bó kú jɛ mɛ bó dó amlɔ ɖ'é mɛ. Oo na. Àmọ́ a ma ɖó ɖěbǔ ǎ o. Ɛ akpá wɛ a. Na. A na kú lɔ. Mɔ ɖɔ xó go gǔdo tɔn ná kanbyɔ́ bɔ a nǎ mì sin gɔ́ tɔn bɔ akpáxwé lěhunkɔtɔn mǐdɛɛ mǐ ná flí zan élɔ́ wɛ nyí kpɛɖé má ɖe mɛ sí ǎ, é hɛn ná yi xwé gbe a? Asú towe é nɔ wa nǔ ɖěbǔ nú we ǎ. Nyɔ̌nu e kwíji ɖo xɔ mɛ ɔ́, súnnu ná mɔ bó ná jló a? Bɔ asú ɔ́ nɔ xɔ avɔ n'i ǎ, é nɔ xɔ nǔ ɖěbǔ n'i ǎ, é nɔ dó afɔkpa n'i ǎ. Nyɔ̌nu e kwíji ɔ́, súnnu hɛn ná mɔ bó ná jló a? Ní ɖɔ a ɖó nǔ ɔ́ ǎ. Ní ɖɔ a ma ɖó ǎ lo. Ɖokpó e ɖó é ní wlí dó acéjí. É nyí sovɔ ǎ. É nyí sovɔ. Avɔ wɛ sín avɔ wɛ. Gbɛtɔ́ ná ɖó kú wɛ. Bɔ nǔ bǐ ɖo énɛ́ ɔ́, din énɛ́ ɔ́, mi tunwun nǔ e súnnu xɔ nú mɛ ɔ́, nǔ ɖě súnnu xɔ nú mɛ bɔ è ɖɔ éeǒ. É ɖíe. Français kpó e dǒ bó mlɛ́ yě nɛ́. Pour le meilleur, pour le pire. É ɖíe, é ɖíe. Dǎ wọn sú. Mɔ̌ wɛ nyí gbɔn a? Céwu mɔ̌ ná cɛ nú dín, ná cɛ ní Alaja ɖésú, ná cɛ ní Dǎ Jogi ɖésú. Ná yě nɔ ɖésú ɔ́ ná dó gbe nú yě mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ ná vɔ́ xó lo kanbyɔ́ yě bó ɖɔ: Wǎn yíyí ɖe égbé din akwɛ́ mɛ vo a? Wǎn yíyí ɖe égbé din akwɛ́ mɛ vo a? A ɖó ɖěbǔ ǎ, lobɔ é ná nyí mɛ ná yí wǎn nú we a? Ná dó gbe nú Office din bó ɖɔ éeǒ, éyɛ́ ɖɔ wǎn yíyí ɔ́, é ɖe akwɛ́ mɛ vo. Hǔn Ezekiɛ́li din ɔ́ gbɛ nɛ́, é sɔ́ nɛ́ kpɛɖé ɖe ǎ, bɔ a ɖó wǎn yíyí a? É ná cɛ nú mi dín, bíyá mǐ yi akpáxwé ɖěvo, é wɛ nyí Azizaxwé. Xó tají sín akpáxwé ɔ́, mɔ ɖɔ mǐ flín zan mɔ̌hunkɔtɔn, é nyí Azizaxwé ɔ́ wɛ mǐ nɔ dó ta, lobɔ é nyí aziza, é wǒ manahɛnvlɛ́tɔ́ wɛ a, hanjitɔ́ wɛ a, nǐnǐwatɔ́ wɛ a, é vɔ nyí azizazɔ́, mǐ nɔ kplá wá agba mǐtɔn ɖagbe ɔ́ sá, lobo nɔ kan xó kpɛɖé byɔ́ ɛ, lě e bɛ́ nǔ ɔ́ gbɔn ɔ́, ɖě é ka ɖe gbɔn ɔ́, lě e é ka ná nyí gbɔn ɖo nukɔn mɛ ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ kanbyɔ́ ɛ. Eliphaz. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Un fɔ́n ganjí. Mi ɖagbe a? Agonɔ lo? Agonɔ, ça va. Bɔ mi jó Agonɔ dó din bo wá yi wɛ a kabǐ? É ɖo en sécurité. Chef de famille ɖésú tɔn, é nɔ jó famille ɔ́ dó bó nɔ tɔ́n. Bó nɔ tɔ́n. Donc Agonɔ énɛ́ mɛ jɛ́n wɛ mi nɔ awu ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ bǐ ɖe a? Un loué wɛ. Ɖó ma sixú tunwun kokló bó wá nɛ́, un loué bó wá. Un ka lɛ́ vɔ́ xweyǐgbe din ɔ́ ná sí jó. Eliphaz, fítɛ́ nyǐkɔ énɛ́ ka gosín? Nyǐkɔ ce. Eliphaz ɔ́ jɛ́n. É ɖo jǐjó e ma ce. Nyǐkɔ mitɔn ɖésú ɔ́. Hunɖékpɔ́njí Eliphaz. É wɛ mi. Fítɛ́ nɔ mi ka nyí? Agbǒmɛ nɔ nú mi. Ah. Ɖaxɔví ɖaxó ɖokpó wɛ, da wɛ nukɔn mǐtɔn fí din. Eliphaz, nɛ̌ mi ka bɛ́ nǔ ɔ́ gbɔn? Nɛ̌ nǔ ɔ́ ka wá gbɔn? Bon, kpɛví ce mɛ ɔ́, un nɔ ba ná bló. Bɔ mɛ mi ka tunwun tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, yě yí gbe ná ǎ. A ɖǒ ná kplɔ́n wěma ján wɛ, a ɖǒ ná wa lě ján wɛ. Hǔn un gbɔ tin, bó kplɔ́n wěma ɔ́ káká ée un ɖó bac ɔ́, un lɛ́ vɔ́ ɖɔ, bɔ è lɛ́ vɔ́ gbɛ́. Bɔ un yi to e xo ballon hwɛ̌, éyá un wá bló université audiovisuelle. Hǔn é gbé ɔ́ yi jǐ hú mɔ kpɛɖé ɔ́ mɔ ɖɔ yě mɛ ɖo mǐ sí lɛ́ɛ. Ahan, hǔn un bló université audiovisuelle. Bɔ université audiovisuelle ɔ́ ɖě un fó ɔ́, un dín nú concours bó bɛ́ azɔ̌. Un vo ɖo ayi mɛ ǎ. Ɖó a ɖo nǔɖé wa wɛ bó ma vo ɖo ayi mɛ ǎ, a sixú ɖo milliard ɖu wɛ, é ná víví nú we ǎ. Un wá fɔ́n gbe ɖokpó bɔ un ɖɔ ɖé nǎ ɖó azɔ̌ te. Bɔ mɛ ce lɛ́ɛ ylɔ́ kplé bó ɖɔ a bo ɖó mì yě ka ɖe a? Bɔ un ɖɔ é kún nyí bo ó. Nǔ e jló mì bɔ un ba ná bló ɔ́ ɖíe. Tɔ́ ce ɔ́, é ɖɔ xó nú mì ǎ nú xwe mɔ̌kpán. Amɔ̌ égbé din ɔ́, é mɔ ɖɔ é mɔ we ɔ́, é ɖésú nɔ mɔ ɖɔ un wo nyɛ ɔ́, é ná jó bó ní ɖɔ Mawu ɖo gbɛ tɔn ɖu wɛ din. Mɛ gan wɛ xo. Aklúnɔ sín gan xo jɛ́n wɛ. Gan wɛ xo. Mon Agonou va bien. Mon Agonou va bien. Nǔ e tɔ́n ɖo xógbe mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ ná se kpɛɖé a? Mǐ ná byɔ́ aziza mɛ din, mǐ ná se kpɛɖé a? Mon Agonou va bien. Mǐ lɛ́ɛ mǐ wá ɖo fínɛ́ bɔ Mɛ̌tɔ́ Anu kpó Wilimite kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ yě jɛ fɔ́jí lɛ́ɛ bló xá mì jí bɔ mǐdɛɛ bló forfait, forfait ɔ́ tɛ́ sɔ́ nɔ bló nǔtí ǎ bó nɔ vɔ bɔ un wá science bɔ un ɖɔ nú ma téléphoner sɛ́ dó chef de famille bó ɖɔ vérí n'i ǎ. Éyɛ́ ná vɛ́ dó ɖi mǐdɛɛ mǐ ɖo joie mɛ indéfiniment sín hǔn. Un wá bipé tɔn ɖokpó bɔ é décrocher bip ɔ́ bɔ un tínmɛ n'i ɖɔ ɖé din mǐdɛɛ mǐ yi Diallo gɔ́n ɖé spaghetti ɔ́ lan kún sɔ́ nɔ ɖ'é mɛ ó. Din œuf ɖésú sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ. Bɔ Mɛ̌tɔ́ Anu ɖésú nɛ́ ka ɖo mǐ raser wɛ nɛ́ ɖé nú é má kɛ nu dó xó ɔ́ wú ǎ, é ná gbɔ jó Agonɔ dó n'i bó ná yi cí village. Ɖó xó ɔ́ sɔ́ ɖo mǐ kpa wɛ ǎ. Un tínmɛ n'i, é ján cí ɖɔ é comprendre din ɔ́, é sɛ́ apôtre tɔn lɛ́ɛ dó bɔ yě ɖo tourisme kpɛɖé bló ɖo Agonɔ mɛ temps élɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Un chef de famille mɛ jɛ. Un chef de famille, chef de famille mǐtɔn. Mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná tunwun nyǐkɔ tɔn ɖésú ɔ́ a? Chef de famille mǐtɔn, hɛ̌nnugán mǐtɔn. Famille ɖokpó ɖokpó nɔ ɖó chef de famille. Famille mi gbɛ́ a jɛ. Hɛ̌nnugán ɖaxó bǐ ɔ́ wɛ a kabǐ? Hɛ̌nnugán ɖaxó bǐ Agonou mǐtɔn tɔn wɛ. Ɖó xógbe ɔ́ nɔ kpaca dó mɔ nɔ ɖɔ amɛ ɖě ɔ́ wɛ a kabǐ mɛ ɖě ɔ́ wɛ ɔ́. Ah, en tout cas, chef de famille wɛ. Nyǐkɔ bɔ è hɛn ná ɖɔ a chef de famille e ɖɔ un ɖe ɔ́, mɛ lě ɔ́ ɖɔ un ɖe ɔ́, è ka hɛn ná ɖɔ gbe ɖokpó a? Bon, è hɛn ná ɖɔ gbe ɖokpó, mais pour l'instant, un ba ná yi plage Copacabana mi sré te ǎ. Ɖó plage ɔ́ dɔ̌n, mɛ ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ sukpɔ́. Bó ɖo tɔ lɛ́ɛ. Madoudou la mélangeuse, Jojo le répétiteur, yědɛɛ ɖo dɔ̌n, hǔn nǎ yi gêner yě nyɔ́. Plage mi sré te. Bɔ chef de famille, chef de famille. Non, chef de famille. Ah, pont ná húzú pont bascule din. Pont jí un gbɔn mɛ Godomɛ sín pont énɛ́ ɔ́, un tunwun ɖɔ é nɔ basculer o. Cé wú mɔ̌, a nɔ mɔ Eliphaz. Yóò ɖo akwɛ́ da sé mitɔn, mi ná xɔ préservatif mitɔn gbǎ ɖokpó. Mɔ ntɛ́ ná wa mi ná ɖu wɛ a kabǐ? Mi ná mi ɖo xovɛ́. Mɛ ɖɔ mi ɖo xovɛ́, a xovɛ́ mi ná xɔ préservatif a? A ɖo xovɛ́ zɔn ba ma ná se plaisir par moment. Akwɛ́ ɖě a sɔ́ lo ná xɔ nǔ énɛ́ nɛ́, a ma sɔ́ bó xɔ nǔ ná. Mais plaisir ɔ́, é ɖo obligatoire ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ. A ɖǒ ná nɔ wá se vǐví par moment. A nǎ ɖu nǔ lɔ vǐví sísí mɛ. Éo, énɛ́ ɔ́, nú a se vǐví énɛ́ ɔ́, a nǎ bo tɛ ɖo xovɛ́, a nǎ ɖo nǔ ko wɛ hweɖokpónu. Kabi. Có mɔ̌. Aziza Téngbéjú, midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖɔ lé mi lɛ́ɛ mi kplɔ́n ballon xuxo, mi se ɖɔ mi nɔ Côte d'Ivoire ganjí, bó kplɔ́n ballon xuxo tɔn dɔ̌n. Ée manahɛn vlɛ́ sukpɔ́ ɖo Abidjan to ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mi lɛ́ wá byɔ́ yě mɛ a? Ló ballon mi mɔ é ɔ́, mi ko ɖɔ zaanɖé din ɖɔ é kún ná kplá mi nukɔn mɔ̌ wɛ a? Bó mi jó dɛn dó bó ka ɖo Ballon ka kpé kwɛ́ hú. Ballon kpé kwɛ́ dín hǔn. Ballon kpé kwɛ́ hú nǔgbó. È ɖɔ gbɛmɛ fí ɔ́, nǔ ɖé lɛ́ɛ nɔ jló mɛ. Nyɛ ɔ́, nǔ we wɛ jló nyɛ ɖo gbɛ nyɛtɔn mɛ: ballon xixo kpódó manahɛn musique, ɖó un nɔ bló musique ɔ́ ɖésú kpɛɖé kpɛɖé. Hǔn un bɛ́ ballon nǔgbó bó yi bló centre de formation ɖo Abidjan. Hǔn é jɛ mi marché jí kpɛɖé kpɛɖé, bɔ temps mɛ nɛ́ Sessègnon lɛ́ɛ gbɔn Requins mɛ bó ɖidó Paris Saint-Germain hwenɛ́nu, bɔ un ɖo dɔ̌n nǔgbó, bɔ journal lɛ́ɛ jɛ nǔ wlán dó jǐ ce jí, bɔ è wlán, nyɛ nɔ sɛ́ dó xwé. Bɔ un wá ɖo fínɛ́ ɖokpó ɔ́, tɔ́ ce ylɔ́ mì bó ɖɔ ɖé Requins sín mɛ lɛ́ɛ, yě ylɔ́ émí, bó ba ná wa azɔ̌ xá mì. Bɔ un ɖɔ a, opportunité ɖě ba nyɛ ɖe ɔ́ nɛ́, bɔ nyɛ jɛ te. Nyɛ tunwun ɖɔ ɖé traitement vovo wɛ ɖe nú mǐ ǎ. Ɖě è nɔ traiter Béninois lɛ́ɛ gbɔn, é gbɔn vo nú ɖě è nɔ traiter étranger lɛ́ɛ gbɔn. Bɔ mǐ bɛ́ ɔ́, è nɔ sá xɔ mǐ ǎ. Bɔ a fɔ́n bó ɖo zɔnlin jí gbɛmɛ. Bɔ un wá gosín fínɛ́ ɔ́, un yi Cheminots. Cheminots un ɖe ɔ́, a, un fɔ́n ɖokpó kpowun ɔ́, alinzɔn jɛ́n bɛ́. Un yi dotóxwé ɔ́, è kpɔ́n, è nɔ mɔ nǔtí ǎ. Bɔ è bló analyse, è bló nǔ bǐ, è nɔ mɔ nǔtí ǎ, bɔ un mɔ ɖɔ ɖé è bipé mì wɛ. Hǔn ée è bipé mì ɔ́, un jɛ mise à jour lɛ́ɛ ba jí bó ba mise à jour káká, un gbɔ wá yi zǎnzǎn ɖokpó bó ɖɔ ɖé nǎ ɖó te. Ée un ka ɖó, ée un ɖɔ mɔ̌ bó wá xwé gbe ɔ́, un sɔ́ mɔ alinzɔn káká jɛ égbé ǎ. Mɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖě mi ɖɔ eye mi sɔ́ nǔɖé nú bɔ. Ɖě un yi mɔ entraîneur bó ɖɔ coach, nǎ ɖó te égbé ɔ́, un sɔ́ mɔ kpɔ́n káká jɛ égbé. Donc afɔkú wɛ mi kpé ɖo akpá ɖě ɔ́ xwé wɛ zɔ́n bɔ mi. Bip wɛ sukpɔ́. Bip wɛ sukpɔ́ ɖo dɔ̌n. Égbé zán gbe midɛɛ ɖo manahɛn vlɛ́ din. Agbanxwɛ mi ɖe agbanxwɛ gěgé tɔn, ɖó mǐ nɔ mɔ yɛ mitɔn kléwún kléwún énɛ́ mɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ mi nɔ bló a, alǒ mi ɖo tamɛ ɖěvo lɛ́ɛ lin wɛ? Un ɖɔ tout à l'heure ɖɔ un nɔ bló musique kpɛɖé. Hǔn akpáxwé énɛ́ ɔ́, un ɖó album we. Hanjiji sín akpáxwé. Hǔn mi nɔ ji han. Un nɔ bló slam. Slam de, ouais, Monaco va bien, mɔ ɖɔ. Monaco va bien, manahɛn vívɛ́ sín côté nɛ́. Bɔ cóbɔ yě sɔ́ ɖó han mɛ mɔ̌ a? Énɛ́ ɔ́ ɖo vo. Hǔn un ɖe album we tɔn cóbɔ un wá yi Burkina bó bló nɛnɛ́ lɛ́ɛ ɖó. Hǔn ɖě un lɛ́ kɔ wá fí ɔ́, ɖó un nɔ xo nǔ ɖó français gbe mɛ, bó gbɔn to lɛ́ɛ mɛ, to lɛ́ɛ mɛ. Un wá fí ɔ́, nú un xo nǔ ɔ́, un nɔ mɔ ɖɔ é nɔ kpo ɖ'é wú. To ɖě lɛ́ɛ mɛ é kɔn nɔ marché tawun, bɔ un wá ɖɔ problème tɛ́ ɖo to ce mɛ bɔ ɖě è nɔ yí mì gbɔn ɖo to ɖě lɛ́ɛ mɛ, è ma nɔ yí mì ɖo mɔ̌ ɖo to ce mɛ ǎ. Hǔn un lɛ́ kɔ wá xwé ɖo 2019, bɔ un jɛ nǔ lɛ́ɛ kpɔ́n jí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, un wá mɔ ɖɔ ɖé gbe mǐtɔn ɔ́, é nyí nǔ bó vɛ́ nú mǐ hú yovógbe. Hǔn un bló vidéo ɖokpó dó fɔngbe mɛ. Nǔgbó ɖe vidéo ɔ́ tɔn hwenɛ́nu nɛ́, Pépé Mochɔ kpódó Grand-père kpó yi tɔkpá bó bló karaté kpɛɖé bɔ vidéo ɔ́ zé. Nǔgbó ɔ́, a, un ɖɔ hǔn é ná marché kpɛɖé nɛ́. É bló semaine we ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ yi bló, yě tourner film ɖo Jɛnká. Hǔn un bló énɛ́ ɖésú, é vɔ. Bɔ mɔ̌ un jɛ bǐbló jí kpɛɖé kpɛɖé wɛ un ɖɔ é ɖo mɔ̌, hǔn nǎ bló spectacle ɖěvo. Mais énɛ́ ɔ́ nǎ bló dó fɔngbe mɛ. É wɛ nyí nukɔntɔn ɖě un bló ɖo Grande Réunion Familiale ɖo 2019. Mawu ɖɔ ami ɔ́. É zé. É zé. Nɛ mǐ mɔ ganjí. Hǔn din ɔ́, un nɔ bló fɔngbe mɛ, bɔ un yi togúdo ɔ́, un nɔ bló français gbe mɛ. Na. Axo ɖo combien de phase? É ɖɔ din ɖɔ mi bɛ́ ballon ɔ́, yě bipé mi. Crédit ɛ fó dó yě din ɖo. Ma ná hɛn vlɛ́vlɛ́ sín ali xo a? Éo, crédit vɔ dó yě ǎ. Hwenɛ́nu ɔ́, un kpo ɖo yɔkpɔ́vú kpɛɖé. Énɛ́, bɔ un tunwun ɖɔ è nɔ byɔ́ gbe, un tunwun énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ǎ. Hǔn din ɔ́, un tunwun ɖɔ ɖé a jǎn bló nǔ ǎ, mɔ mɛ xó lɛ́ɛ ba ɖɔ pé mi kɛnklɛ́n mɛ. Hɛn ná bló a? Bɔ ényí mǐ ná zé ma ná hɛn vlɛ́vlɛ́ alo hanjiji ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ din ɔ́, awǔfyɛ́sa tɛ́ ka ɖ'é mɛ nú mi? Éo, nyɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ awǔfyɛ́sa ǎ. Étɛ́wú un mɔ nɔ ylɔ́ ɖɔ awǔfyɛ́sa ǎ? Ée a ɖɔ émí ná bló ɔ́, wǔvɛ́ ná ɖ'é mɛ ján wɛ. A ɖǒ ná sɔgbe xá wǔvɛ́ ɔ́. A ma sɔgbe xá wǔvɛ́ ǎ, hǔn a ba ná bló ǎ. Mɛ e ɖɔ ɖé émí ná nyí vulcanisateur ɔ́, wǔvɛ́ ɖ'é mɛ hǔn. Hǔn é mɔ ko nɔ cí te bó nɔ ɖɔ nú mɛɖé ɖɔ a, un ɖo wǔvɛ́ se wɛ ɖo nǔ ce mɛ nɛ́. Hǔn mǐ lɔmɔ̌, mǐ ɖó ná nɔ zé sɔ́ sá wǔ bó ná tunwun ɖɔ ɖé énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ ɖó ná kpan nukɔn bó ná sixú yi nukɔn. Hǔn mɔ̌ nyɛ nɔ zé nǔ ɔ́ gbɔn. Chef de famille, mi hɛn tɛ́ mi ná ylɔ́ ɛ din ɖo kan xo kpɛɖé byɔ́ mi, bó sɔ́ ɖó ma ná hɛn nú mi ǎ. Chef de famille, nyɛ ná ylɔ́ ɖě un ka ɖe din ɔ́, ma sin ylɔ́ ɛ nɛ́. Sin ylɔ́ ɛ ǎ ɖó. Hudó tɔn wɛ mǐ ɖó. Un sin ylɔ́ ɛ din ǎ. Ɖó un ylɔ́ ɛ din ɔ́, xó ná kpa mì ǎ. Akpáxwé ɖokpó tíin bɔ mi ɖo agǔ nɔ mɛ tawun lobo ylɔ́ chef de famille bó ɖɔ éo, é syɛ́n bǐ. Nú é syɛ́n bǐ ɔ́, nɔ ɖɔ n'i o, nɔ ɖɔ n'i ɖɔ que ça va pas. Jɔn nɛ mǐdɛɛ mǐ ma tunwun, ça va pas fí din sín, é syɛ́n sín bo ylɔ́ bɔ mǐdɛɛ sɔ. Ça va pas wɛ mǐdɛɛ mǐ dó agba ɖa mɔ̌. Éo, tá xóxó wɛ kplá yɔ̌yɔ́ gɔ́n bɔ é bɛ́ lɔ sín. Nyɛ lɔ lu é wɛ sín. Nǔ e fí dɔn bǐ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó lu é wɛ mɛ. Nyɛ ɔ́, mɛ bǐ wɛ tunwun ɖɔ ɖé nyɛ ján tɔn nɔ lu é wɛ. Mɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ, un ná ma mi ɖo kan jí ɛ. Un ná ma lɛ́ ɖo kan jí. Chef de famille ɖésú nú un ylɔ́ ɛ din bo ɖɔ n'i ɔ́, é ná ɖɔ c'est faux. Ɖé fí ɖé a ɖe ɔ́, jeton ɖo ici, ɖé hwɛ ní gbɔn akpo yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Papier d'amour. É ɖe. Papier d'amour nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ sín. Ylɔ́ ɖɔ zǎn ɖé din wɛ, kó sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ bó sín. Mon-Agone va bien wɛ mǐ ná kpɔ́n cóbó wá xɔ safi. Mon-Agone va bien. Mon-Agone va bien. Mon-Agone va bien, très bien, très bien. Mon-Agone va bien. Yeah. Chef de famille. Alors, chef de famille. Alors, développement de ça y est, tu vas comprendre. Bɔ ɖo phosphatage kpó route kpó goudron kpó gbɔn fí bǐ, chef de famille. Káká bɔ grand-père kpódó pépé mouchoir kpódó objet volant non identifiable kpó. È wá gɔ́n towe mɛ bó bú ali. Éo, un believe, un believe káká. Hwenu wɛ nyí programmatique lɛ́ɛ sa. Mon-Agone va bien. Mon-Agone va bien. Mon-Agone va bien, très bien, très bien. Mon-Agone va bien. Chef de famille, oh, ça ne va plus, hein. Ma ɖɔ vérité nú we, ça ne va plus du tout. Un ɖɔ nú we ɖɔ ɖé nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ kpo wɛ din, nyɛ tɛ sɔ́ comprendre ǎ. É já cí ɖɔ ɖé programmatique lɛ́ɛ sage towe deux, hein. A xa notice ɔ́ nú mì ganjí ǎ. Ɖó ɖě nyɛ wá xa nú. É ná cɛ nú mi dín. Mi ɖɔ ɖé dǎwe ɖě ɔ́, é fɔ́n gbɛmɛ kpowun bó ɔ́, éyɛ́ ɖo yiyi kpowun wɛ, é cí te lobo yi kpɔ́n mɛ mǐtɔn nɔ dó awu wěwé lɛ́ɛ kpɔ́n, é kpɔ́n aga kpowun. Faux balance. Faux balance. Étɛ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖé è nǎ bló remontada. Mais remontada tɔn énɛ́ é. Ɖó nyɛ un tɛ ko ɖɔ n'i dernière fois é, lé mi ce gbigbɔ wénɔ lɛ́ɛ, yě ján porte, yě ɖo coup ɖěvo préparer n'i wɛ. Yě ɖo coup ɖěvo préparer n'i wɛ. Ɖó éyɛ́ ɔ́, nǔ ɖě bló xá yě ɔ́, é marché ɖěbǔ ǎ mɛ. Ntɛ́ bló? Ɖě zé logo yětɔn bó zé dó bló nɛnɛ mouvement tɔn ná ɔ́, é zɔ́n bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ yě ɖo prière bló wɛ din ɔ́, prière sɔ́ nɔ yi sɛ́xwé ǎ. Xó jɔ xó, prière sɔ́ nɔ yi sɛ́xwé ǎ, prière nɔ cí nuage mɛ. Bɔ nyɛ wá ɖɔ nú yě ɖɔ ɖé non, ɖé yě ní mɔ sɔ́ ɖɔ alléluia tɛ́nwe ó, yě ní nɔ ɖɔ 14. Ɖé nú yě ɖɔ 14 ɔ́, é ná sɛ́ prière dó sɛ́xwé. Ahun é zé logo yětɔn bó. Bó bló nɛnɛ. Hǔn yě mǐdɛɛ mi ma tunwun nɛ́, mi vɛ́ dó ɖɔ ɖé nǔ sérieux sín bɔ mǐdɛɛ mi byɔ́ mɛ hanya hanya tɔn. Hǔn é ɖe lé. To ɖokpó mɛ nu wɛ nyí yě hǔn. Mais eye. Mɛ e sɔ́ ɖě ɔ́ tɔn kpó mɛ e hɛn ɖě ɔ́ wá lɔ kpó. Échec jɛ́n yě nɔ bló ná. Échec, é wɛ zɔ́n bɔ prière lɛ́ɛ ma sɔ́ nɔ yi sɛ́xwé. É zé logo yětɔn bó bló échec ná nú 20 ans. Nɛ̌ prière ná yi sɛ́xwé gbɔn? Prière ma sɔ́ sín yi sɛ́xwé nɛ́. Remontada, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ émí ná bló remontada, ɖɔ émí ná ɖu 10% sín xó énɛ́, ɖɔ émí lɛ́ ná surmonter jɛ́n wɛ nɔ. Yǒ formaté tɔn bɔ xó fó. Yǒ formaté tɔn. Wọ́n sɔ́ si lɛ́kɔ bó ɖɔ. Eo, eo, é yɛ húzú ancêtre. É yɛ húzú ancêtre. Étɛ́ lɛ́ɛ ka te din mɔ ɖɔ mi ɖó é nyí sɔ́ ɖó te gɛnyigɛnyi ɖé lobo ná lɛ́ vɔ́ bló? Ní mi ko bló ɖokpó wá yi ɖo Palais des Congrès din ɔ́, mɔ ɖɔ mi ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ mɔ̌kɔtɔn énɛ́ ɔ́, nɛ̌ ka ná nyí gbɔn? Xwewú xwewú ɔ́, mǐ nɔ bló grande réunion familiale. Ɖó xwé ɔ́ gbe ví lɛ́ɛ ɖó ná nɔ kplé, bó ná nɔ ɖɔ nǔ e jɛ ɖo xwé ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, nǔ e jɛ bo nyɔ́, nǔ e jɛ bo ma nyɔ́ ǎ, mǐ ná nɔ ɖɔ bǐ, bɔ mǐ ná zé awǎjijɛ dó ɖɔ ná. Ɖó mǐ ɖo fí bó ná nɔ mɛɖé jí ǎ. Nú mɛɖé bló gbɔ, mǐ ná ɖɔ a, a bló gbɔ mɛ, a ka hɛn ɔ́, a bló gbɔn le. Mais mǐ ná ɖɔ a, é bló gbɔ bó ná dó kɛn éo, mǐ zé dó mɔ̌ ǎ. Hǔn xwe élɔ́ mɛ tɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ gbɔn vo kpɛɖé, bɔ un ɖi ɖɔ jǒnɔ ɖé lɛ́ɛ ná wá mǐ gɔ́n ɖo famille ɔ́ mɛ xwe élɔ́ mɛ. Bɔ mi ko sɔ́ azǎn? Mǐ ko sɔ́ azǎn 6 août. Fí ɖokpó jɛ́n ná bló lɛ́ɛ. Nú mǐ ɖu ablɔɖe xwe Bénin tɔn ɔ́, agonu mǐdɛɛ tɔn ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ nɔ wá bló bilan nǔ e jɛ ɖo. Bɔ énɛ́ ɔ́ ɖó xwé gbe byɔ́ wéma wɛ alǒ? É ɖó xwé gbe byɔ́ wéma. Din ɔ́, kwɛ́ jɔ ɖě mǐ zé dó te nú xwe élɔ́ mɛ ɔ́, caki 5 wɛ. É wɛ mǐ zé. Caki 5 wɛ. Mɛ e mɔ caki 5 kpowun ɔ́, é ná wá. Bɔ chef de famille ɔ́, mi nɔ ylɔ́ ɛ bɔ é ɖésú ná wá wɛ a kabǐ? Mǐ ɖó ná ylɔ́ ɛ o. È nɔ gɔ́ alɔ nú mi a? Nɛ̌ mǐ nɔ bló nǔ ɔ́ gbɔn? Ɖěe mǐ bɛ́ nǔ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ yě ɖi xɛsi kpɛɖé. Ɖó yě ɖɔ a, xwé élɔ́ din ɔ́, atɛ ɖ'é wú bó ná yi tɔ́n ɖo Missérété. Donc plage. Plage, ɖó a yi plage bó ná yi bungalow towe ɖo dɔ̌n. Hǔn yě nɔ ɖi xɛsi kpɛɖé bó ná gɔ́ alɔ, bɔ mǐ gbɔ wá ɖɔ mɛ e nyí soutien mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ yi sa ticket nú yě direct direct. Mɔ̌ wɛ mǐ nɔ bló gbɔn bó nɔ dó bló nɛnɛ. Hǔn mǐ ɖ'é wú kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ wá jɛ mimɔ jí ɖɔ ɖé a, émí hɛn ɔ́, émí ná gɔ́ alɔ. Hǔn mǐ kpo ɖo hɔn xúxú nú yě wɛ káká tɔ́n din. Yě hun ɔ́, to yě ma hun ǎ. Eo, é ka jɛ aklúnɔ gbɛtɔ́ yě ná xɔ. Bɔ mɛ ɖé ka ɖo Elifaz ba yi din bɔ é ná wá lobo ná vlɛ́ ma ná hɛn ní ɖo fí ɖé din ɔ́, alǒkan tɛ́ jí ka sixú mɔ mi? Numéro ce ma bú nɛ́. 53 04 20 04. Mɔ alǒkan mɔ̌hunkɔtɔn jɛ́n din ɔ́, mi lɛ́ ɖo gbɛ nú nyɛ WhatsApp ɔ́ jí ná sí. Direct. É jɛ́n é ka ná vɔ́ sɛ́ kwɛ́ dó dó ná. Mi sɛ́ dó, mǐ ná yí. Nǔ wa akpáxwé lɔ vɔvɔ jɛ́n nɛ́, xó ɖé ná ɖɔ nú mi, mi wá gɔ́ nɔ mɛ a? A, xó ɖé mi ɖó bó ná ɖɔ, ná dó merci nú mi. Ná dó merci nú mi. Mais mɛ élɔ́, é ɖɔ xó ɖěbǔ ǎ. Nɛ̌ gbɔn? Xó élɔ́ gbé jǎwe ɔ́, é ɖɔ xó ɔ́ bǐ, é zɔ́n ma sɔ́ ɖɔ xó ɖé. Ɖó é ma ɖɔ xó ǎ, é ɖo suspect mɛ. Kabǐ? Agónɔ mɛ ɔ́, agónɔ mɛ ɔ́, nú é ma ɖo xó ɖɔ wɛ ǎ, yá wǔ ɖi xɛsi. Ɖó a tunwun ní enquêteur wɛ ǎ. Ɖó film ɖě tourné ɖe din lɛ́ɛ sukpɔ́ dín, káká bɔ nǔ énɛ́, mɛ ka Scofield, é tɔ́n sín plage Copacabana. Film énɛ́, é syɛ́n, é syɛ́n, mais è tó bló essai hwɛ̌ mɛ. Ɖó mi flín ɖɔ ɖé, nǔ énɛ́ plage Kansúkpá tɔn ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ è tɔ́n sín mɛ temps mɛ a? Káká bɔ è lɛ́ vɔ́ wlí yě. Hǔn ɖěe yě wlí yě ɔ́, é wɛ Bad George éyɛ́ bló réglage lɛ́ɛ, bó tunwun ɖɔ ɖé a, hǔn nú émí bló gbɔn lě bɔ è tá zé émí ɔ́, hǔn éyɛ́ lɛ́ vɔ́ tracer plan ɖěvo, bó bló tatouage ɖo wútu bǐ, bɔ plan wɛ é tatoué dó wútu, mi mɔ é tɔ́n sín mɛ é. Cóbɔ é ná tɔ́n sín mɛ, é wá yi xwé ɖěvo gbe wɛ hǔn. É ná ví tɛ. Pour l'éternité, pour des siècles des siècles. Amen. A sɔ́ ná mɔ ɖo fí gbeɖé ǎ. Jésus revient bientôt mɛ yɛ ɖe. Promesse wɛ. É ná cɛ nú mi dín, mi ná gbɛ́ ɖo Elifaz gɔ́n, mo ɖo akpáxwé ɖěvo é ná nyí mɔjɛmɛ tɔn ɔ́. Mi ná George Back. Back George. Back George. Back George. Mi ní akpáxwé ɖěvo nú wa élɔ́ tɔn, é wɛ nyí mɔjɛmɛ, mo ɖɔ mǐ byɔ́ mɔjɛmɛ sín akpáxwé ɔ́, é wɛ nyí mo kɔn ná yi jí ɔ́, é jɛ́n ná wá akpá mitɔn. Mǐ ya mǐ ní mɔjɛmɛ sín akpáxwé. Azizɛxwé ɔ́, mǐ blí éeǒ kasɛ́ti kanmɛ nú mi mlá wá yi jɛ́n wɛ ɔ́, é nyí mɔjɛmɛ ɔ́ kɔn wɛ mǐ nɔ jlɔ́. Mɔjɛmɛ égbé tɔn ɖě mǐ ko ɖó walɔ tɔn lo tunwun gbɔn ɖɔ mi mɔ bó kɔn nɔ anya jí ɖo akpá mǐtɔn, é nyí éeǒ fádu, é nyí fáxó, é nyí amaxó ɔ́, é jɛ́n wɛ mǐ ná sɔ́ ɖó atɛ jí égbé ɔ́. Dutɛ́ xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi? Cɛ́jú láklɛ bɔ mǐ ná ɖɔ xó ɖó Dǐblí Yɛkú, Dǐblí Yɛkú, bó kɔn nɔ do nú mi. Oo, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Un sɛn fá ma. É ná cɛ. Kabi. È jɛ ta ɔ́ nɔ tɔ́n. Amǐ. È jɛ zo ɔ́ nɔ tɔ́n. È jɛ do ɔ́ nɔ tɔ́n. Agbo atɔ́ɔ́n. Fásɛntɔ́ nɔ bu ǎ. É ɖɔ mɔ̌. Cóbɔ mǐ ná byɔ́ éeǒ é nyí fádu ɔ́ kɔn, mǐ tó ná kanbyɔ́ ɖɔ étɛ́ wútu è ka ɖó ná tɛ fá? É nyɔ́. Oo, un dó gbe nú mi. Nǔ e zɔ́n wútu gbɛtɔ́ ɖó ná tɛ fá ɔ́, có ní nǎ yi jí hwɛ̌ ɔ́, fá ɔ́, wɛnsagun ajalɔ̌nlɔn tɔn wɛ nyí. Bɔ fá ɔ́, wǎ tunwun nǔ ɖě a nǎ nyí ɔ́, wǎ tunwun nǔ ɖě a nǎ wa ɔ́, wǎ tunwun afɔ a nǎ ɖe ɔ́, é wɛ zɔ́n wútu gbɛtɔ́ nɔ sɛn fá abǐ nɔ tɛ fá. Nú mɛ ɔ́ ma ka tɛ fá ǎ, é sixú tunwun nǔ lɛ́ɛ ɖě ǎ. A yí fá ɔ́, a ɖǒ ná tunwun sun ɖě a nǎ nyi. Ɖo gbɛmɛ lɛ́ɛ. Ɖo gbɛmɛ ɔ́, nǔ ɖě a hɛn a nǎ ɖu, nǔ e vɛ́ we, nǔ e a ma ná wa. A yí wǎn ní zǎn bó nɔ zɔn dóó bɔ é nyí hwɛ ɔ́, zǎn mɛ jɛ́n a nɔ tɔ́n, bónú é ná nyí afɔkú nú we ɔ́, a yi tɛ fá abǐ a yi sɛn fá ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ á, nǔ élɔ́ e un nɔ bló ɔ́, é nyɔ́ nú mì ǎ. Hǔn, énɛ́ lɛ́ɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná tɛ fá. A ma tɛ fá ǎ, a tunwun hwiɖée ǎ. A tunwun hwiɖée ǎ. Gbɛtɔ́ ɖokpó ɔ́, é ka ɖó ná tunwun éɖée. É ka hɛn ná tɛ fá cóbɔ é ná lɛ́ hu zo nú mɛ a? È nɔ tɛ fá bɔ é nɔ hu zo nú mɛ, mais condition énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖo we jí. Nukɔntɔn wɛ nyí a tɛ fá bó zé fákwín ɖ'ayǐ kpowun wɛ ɖɔ a tɛ fá, a tɛ fá bó ná mɔ vivo ǎ. A tɛ fá ɔ́, nǔ e ɖo fá wú ɔ́, a ɖǒ ná ɖe ɖ'é mɛ bǐ. Bǐ. Ɖokpó nɛ́. Wegɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́ wɛ nyí a nǎ tɛ fá có é ná hu zo nú we bɔ é ka ná sín dó bokɔ́nɔ e kplá we zun ɔ́ wú. É ka ɖe ɖ'é mɛ ganjí a? É bló nǔ lɛ́ɛ ganjí a? É ɖo fínɛ́ sɔ́ mɛ ɔ́ bló bǐ a? Ɖó mǐ nɔ ɖɔ è zé fá dó gbɛtɔ́ mɛ ɔ́, é ná lě, mǐ zé dó agbaza mɛ, é ná lě. Ényí ɖɔ kafla kɔ́kú yi zun bo tɛ fá, bó vo bó ɖó kwɛ́ bó ɖo nǔ bǐ ɔ́ wútu, Jǎan lɔ sɔ́ cí te bó ɖɔ du e kɔ́kú yi mɔ ɔ́, é jɛ́n ná yi mɔ gbeɖé. É mɔ ǎ. Mɛta mɛta wɛ. Mɛta mɛta wɛ zǐn hɛn yi ayigbo mɛ. É ɖɔ mɔ̌ dó. É ɖɔ mɔ̌. Un ɖɔ fá ma ka fá mì ǎ, ma ka si xí ɔ́ nɛ́. Ní fá ná fá nú ɔ́, é ɖo hwi ɖésúnɔ gbɛtɔ́ wú. Bó ka ɖe bokɔ́nɔ yi wa azɔ̌ nú we ɔ́ wú. Cóbɔ é ɖó ná fá mì ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ we lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, mi ɖó ná bló lobɔ é ná sɔgbe dó. Mi ɖó ná nyí sun e ɖo fá jí lɛ́ɛ, ada ɖo fá jí lɛ́ɛ, mi ɖó ná. Vodún e ɖɔ nǔ ɖo fá jí lɛ́ɛ, a ɖó ná wa azɔ̌ tɔn bǐ, bó ná ɖó vivo e ba a ɖe ɔ́. Sun e mi dó nú mɛ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n ná nyí a? Sun e fá dó ɔ́ bǐ jɛ́n ná nyí a? A ɖó ná nyi bǐ. Un ka nyi bǐ ɔ́, fá ná kwíji bó ná lɛ́ a? Ényí ɖɔ fá kwíji, có ní fá ná byɔ́ lilɛ ɔ́, ahwan e fun e fá ɔ́ ɖe ɔ́, é wɛ zɔ́n wútu fá nɔ byɔ́ lilɛ. Nǎ dó yí glǎglá ɖó glǎglá jí. Nǎ yí hlɔ̌nhlɔ́n, é wɛ zɔ́n wútu fá nɔ byɔ́ lilɛ. Ɖó hwi mɛ e ɖo yiyi wɛ, bɔ bóyá nǔ ɖo xíxá we ɖo ɖisí ɖo amyɔ wɛ, kafla azě ɔ́ ɖo nǔ wa xá we wɛ, a ɖo dlɔ̌ baɖabaɖa ɖé lɛ́ɛ kú wɛ. A yi kan fá ní fá towe byɔ́ lilɛ ba lɛ ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ hɛn ná lɛ́ kɔ. Mais nyí a yi kan fá bɔ è ɖɔ fá towe byɔ́ lilɛ bɔ un ka ɖó kwɛ́ ǎ. Un ka ɖó kwɛ́ ǎ mɛ. Un ɖo wǔvɛ́ mɛ, bó ka ná lɛ fá din a? Sɔ́ fínɛ́ ɔ́, nɔ fɔ́n. Nya e nɔ nya sín bokɔ́nɔ ma dó mì xa. É byɔ́ mɛ ɖɔ mɛ ɖɔ tɛ, mɛ ɖɔ gbɛ́ bɛ́ ba ɖisí amyɔ cóbɔ é wá nyí. Bɔ mɛ e ma ka sɔ́ xyɔ́ fá tɔn ǎ bɔ é lín dǎ ɖe ɔ́ nɔ hun bɔ yě bɛ́ fákwín mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖó sin mɛ bɔ bǐ fɔ́n tɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́. Mɛ énɛ́ ɔ́, é ná é ɖésúnɔ mɛ tún lɔ é ɖo yiyi ɔ́, é ná fú ɖá. Lɛ̌ nɔ kú ɖó tɛn tɔn mɛ. É ɖésú ɔ́ nɔ xɛ ya, lɛ̌ nɔ kú ɖó tɛn tɔn mɛ. É ná fú ɖá ɖó fákwín a zě dó sin mɛ, bɔ é wá aga, mɛ ɖésúnɔ mɛ tún é nɔ kwɛ́ nɔ mɔ ɖ'ayǐ ɔ́, é ná kpɔ́n ká ɖɔ é ka ɖɔ nǔ ɖe tín bó nɔ yí kwɛ́ ǎ cé? É bɛ́ má ɖɔ mi ɖe ǎ, é ná ɖibla byɔ́ ɖu. Kabi. Ɖó é ɖésúnɔ mɛ tɔn é sɔ́ ɖó kpinkpɛn ɖě ǎ. Kpinkpɛn ɖěbǔ ǎ. Hǔn fákwín énɛ́ è ɖǒ ná lɛ́ jɔ fákwín ɖěvo bó ná slá wǔ ní fá, bɔ é ná wá éɖée mɛ. Bɔ azɔ̌ e ɖ'é gúdo lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ bló. È nǎ wá bɔ é ná jɛ xungbe bó ná jɛ gangbe. É nɔ tɛ xóxó ɔ́ kpó é nɔ tɛ yɔ̌yɔ́ kpó din ɔ́, Gbogbo ɖě sɔ́ ɖ'é mɛ. Fá ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ. Ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ. Ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ. Ényí é ɖɔ akwɛ́ ɔ́ jɛ́n jɛ jí kpɛɖé. Mi ka mɔ ɖɔ nǔ bǐ ɖo arrivé din sín. Din ɔ́, ní ɖɔ yovo ɔ́ bló zohún ɔ́, é ɖ'ayǐ káká, é nɔ lɛ́ vɔ́ wá bló ée ná nɔ nukɔn n'i ɖě ɔ́ gɔ́ ná, é nɔ lɛ́ wá gɔ́ nǔɖé ná bɔ é nɔ ɖɔ éeǒ, zohún élɔ́ din ɔ́, zohún ɖokpó ɔ́ ɖíe. Amɔ̌, xwe ɖě ɔ́ tɔn yi é mɛxó lɛ́ɛ jó dó ɔ́ jɛ́n wɛ mǐdɛɛ mi ná hɛn wú ná bɔ bǐ sɔ́ ná, mi sɔ́ ná gɔ́ ɖěbǔ ná bɔ è ná ɖɔ din ɔ́, éeǒ, è renouveler façon kabǐ alɛkpéhan sín zenlin nɔ hun ǎ é. È nɔ renouveler fá. Ɖó nǔ lě e blǒ gbɔn, lě e blǒ gbɔn lɛ́ɛ. Jɔwámɔ wɛ nyí, bɔ lě e ɖe gbɔn ɔ́, é jɛ́n mǐ wá sún dó, bó ka ná lɛ́ gbɛ kan d'é nu bɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ yě ná lɛ́ wá mɔ. Ényí ɖɔ fá sín kan alɔkpa e ɖe ɖ'ayǐ ɔ́, è húzú din bɔ ɖɔ fá kan alɔkpa vo wɛ wá din ɔ́, é nyí mɔ̌ ǎ. É nyí mɔ̌ ǎ. Lě e cǐsá ɖe ɔ́, mɔ̌ jɛ́n gɔngɔn ɖe, atɔ ɖe, abi ɖe. Donc, ényí ɖɔ è ɖyɔ́ wɛ ǎ, lě e nyí gbɔn ɔ́, mɔ̌ jɛ́n é ɖe gbɔn tɛgbɛ. É mǐ ná yi fádu ɔ́ kɔn, có mǐ ka ná yi fádu ɔ́ kɔn, mɛ lɛ́ɛ tíin nɔ hɛn akúmagan, có mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí ahowě ɔ́ wɛ yědɛɛ nɔ wa nɔ bɛ azɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wa bǐ ɖe a? Bǐ wɛ nǔkínkan. Mɛ e kan vǐ wɛ a, akwɛ́wókwín wɛ a, kplɛ́ wɛ a, bǐ wɛ nǔkínkan. Yě mɛ e kan akwɛ́wókwín alǒ ahowě ɔ́, é su ɖɔ émí kan fá ǎ. Fá wɛ nyí akplɛ́ ɔ́. Ɖó ɖě ɔ́ ɖíe. É wɛ nyí akúmagan ɔ́. Ahan, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ wá sɔ́ akwɛ́wókwín atɔn kpowun mɔ̌ kabǐ ahowě atɔn kpowun ɔ́. Alǒ we ɖé nɔ sɔ́ nyi plat mɛ mɔ lɛ lɛ mɔ mɔ du ɖé mɛ ǎ. Bɔ du e nɔ mɔ jɛ́n nyí jǒxomɛ sín dó alǒ xǒxó ka ɖo nǔɖé bló nú we. Cɛ́túlá klɛ bɔ mɔ ɖɔ égbé ɔ́ mǐ ná ɖɔ xó ɖó Tìblí Yɛkú. É nyɔ́, Cɛ́túlá klɛ bɔ gǔdaflígbe jogbe fún mɛ kpɔ́lí Dìblí Yɛkú. Dìblí Yɛkú ɔ́, é má nyí fá bó nylá nɛ́, é kan nú mɛ kú ǎ, é ka kan nú mɛ jɛ azɔn ǎ. Dìblí Yɛkú. Nú mǐ zé fá dó gbɛtɔ́ mɛ ɔ́, dǐ ɔ́, bó kɔ́ nɔ ɖaxó ɖɔ nyɔ̌nu wɛ nyí. Yɛkú lɔ sɔ́ nyí nyɔ̌nu. Mǐ zé dó agbaza mɛ ɔ́, dǐ ɔ́ nyí mɛ vɔvɔ, Yɛkú ɔ́ nyí mɛ wiwi. Bɔ mǐ bɛ́ sín aɖisí mǐtɔn xwé ɔ́, alɔví e ɖo aga nyí ɖokpó, é bɔ d'é wú ɔ́ nyí we. Atɔn mɛ mǐ ná mɔ we, é ɖo dokɔ bǐ ɔ́ nyí ɖokpó. Mǐ wá yi amyɔ jí ɔ́, é ɖo aga nyí we, é bɔ d'é wú ɔ́ nyí we, atɔn mɛ ɔ́ nyí we, ɛnɛgɔ́ lɔ sɔ́ nyí we, Yɛkú ɔ́ nɛ́. Dìblí Yɛkú. É ɖɔ dǐ wɛ blí nɔví tɔn Yɛkú ɔ́ dó tɔ bó ɖɔ hwe ní wá sɔ́. Dǐ wɛ blí nɔví tɔn Yɛkú dó tɔ bó ɖɔ hwe wá sɔ́. Hweɖunu ma ka nɔ ɖu ètè kpo. È lɛ̌ sɛ́ ko e, ago ní ma blí go. Alɔmɛnú ca kó nɔ ɖɔ go, ago ní ma blí go, o légelégé. Dìblí Yɛkú. É ɖɔ mɛtɔn fí sín vǐ e jɛ azɔn fí din ɔ́, hla sín ta jɛ́n ka ná mɔ, cóbɔ vǐ ɔ́ ka ná nyí gǐngantɔ́. Dìblí Yɛkú nɛ́. Mɛ e mɔ Dìblí Yɛkú lɛ́ɛ ɔ́, xɔ́ntɔn nɔ wá da alɛ yě wú. Alɛdida. Xɔ́ntɔn nɔ wá kplá mɛ yi dó nǔ baɖabaɖa mɛ. É ɖɔ lɛ̌gbá kpó hla kpó sín xɔ́ntɔn e ka zun ɖo fí din ɔ́, ayixa wɛ ka ná kpé ná. Ɖó du e jí lɛ̌gbá kplá hla wá yi jó ɖe bɔ è sɔ́ ɛ sɔ́ hu ɖe ɔ́ nɛ́. Lɛ̌gbá kpó hla kpó wɛ má tawun, bɔ è gbɔn dě ɔ́, mɛ ɖě ján hla nyɔ́ ǎ, hla nyɔ́ ǎ, bɔ lě e è nǎ gbɔn ná hu hla jɛ́n ba yi mɛ bǐ xwí ɖe. Hla bɛ́ nǔ tɔn bǐ bó yi jɛ zungbó mɛ ɖo zunkan mɛ tawun, bó gosín fí e ɖe ɔ́. Mɛtɔn nɔ fí sín fí ó bɛ́ azɔn. È gbɔn te ɔ́, è ɖɔ hla sín ta jɛ́n ná mɔ bó ná wa nǔ ɖo vǐ ɔ́ wú. Mɛ lɛ́ɛ kpɔ́n fí bǐ ɔ́, è mɔ hla ǎ. É ɖɔ é ka cí ɖi lɛ̌gbá kpé kpó yě má tawun ǎ cé jí. È mɔ lɛ̌gbá. Lɛ̌gbá ɖɔ è tá jɔ émí jɛ́n wɛ hla ɖɔ fí ɖěbǔ émí ná kplé wá. Ajɔ̌ tɛ́ ná dó ya jí? É ɖɔ nǔ e émí ná ɖu ɔ́ ɖo vo, amɔ̌ è nǐ ba kan yi dɛ ganjí ɔ́, bó ba kpělan e xu ganjí ɔ́, ó dó agban tɔn nú émí ní yi. Lɛ̌gbá wlí ali. É ɖo yiyi wɛ jɛ fí ɖé é nɔ kan hla byɔ́. É ɖɔ nɔ hla ɖo zungbó mɛ aga tɔn bǐ. É xweyǐgbe hɛn kan bó hɛn lan. É mɔ hla. Hla ɖɔ: "Nya ce, ɖagbe wɛ ná nyí." É ɖɔ é ní gbɔ ɖe. É hɔn wú jó émí dó ɔ́, émí tɔn ɖɔ é ma ɖi sa bo wá kpɔ́n ɛ. Hla ɖɔ nyɔ́ émí ɖo fí. Ɖé mɛ nú vɛ́ mɛ wú ɔ́ jɛ́n zɔ́n wútu émí gbɔ jɛ zɔ bǐ. Bó jó xó dó. Bó jó xó dó. É ɖɔ é ná gbɔ. É ayihún e mǐ nɔ da ɖ'ayǐ ɖo gbɛ xóxó mɛ wɛ émí tɔn ɖɔ émí mɔ ɛ din ɔ́, mǐ ná da ayihún ɔ́ kpɛɖé. É ɖe lan tɔn. Hla ɖé ma nɔ gbo lan dó ayǐ. É zɔn lan jí bó ɖu ɔ́, aɖǔ tɔn jɛ vǐvɛ́ jí. Lɛ̌ gbɔ ɖɔ un ɖɔ ayihún e mǐ nɔ da, mǐ nɔ blá mǐɖée ɔ́, ayihún énɛ́ émí tɔn mǐ ná da. Mǐ blá mǐɖée ɔ́, mǐ ná nɔ blí. É mɔ ɖɔ mɛ fí din é lín jí. Hla ɖɔ ɛɛn. É ɖɔ mǐ blá mǐɖée din ɔ́, ali émí gbɔn wá, ali wɛ mǐ ná wlí. Bɔ é ná ó ɖó émí ɖó ali bɔ émí sɔ́ émí ná ó ɖidó. Amɔ̌ é mɛ hla wɛ ná blá émí yɛ dó nukɔn. Hla yí kan bó blá Ɛlɛ̌gbá ná bó jɛ blǐblí jí. É blí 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 ɔ́, é nɔ zán Ɛlɛ̌gbá ɖɔ kan vɛ́. Hla tún i. Ɛlɛ̌gbá sɔ́ blá hla. È blá yěɖée ɖokpó, we. É jɛ atɔngɔ́ ɔ́ jí, é ɖɔ nú Ɛlɛ̌gbá ní blá émí bónú é syɛ́n. Ɛlɛ̌gbá ɖɔ nú hla bó ɖɔ é ní blá émí bónú é syɛ́n. È blɛ́. É jɛ atɔngɔ́ ɔ́ jí ɔ́, Ɛlɛ̌gbá yí kan bó nyɔ gǎn jí bó dɔn kan gbɔn yovla tɔn mɛ lo zín. Bɔ é syɛ́n ganjí, hla ɖɔ an. É ce blá blá mɛ ɖe ɔ́ vɛ́ ta mɛ ɖɔ émí wó ɖɔ n'i ɖɔ ní blá émí bónú é syɛ́n. É jɛ hla blí jí. È sɛ́ go e, ago ní ma blí go. Alɔ mɛ nú ca kó nɔ ɖɔ go, ago ní ma blí go, ó légelégé. É blí ɖě, é blí we, é blí atɔn, ó légelégé, é blí ɖě, é blí we, é blí atɔn, táwún táwún. Hla ɖɔ kan vɛ́, ɖɔ un ɖɔ kan din tɔn vɛ́ ɖó yovla tɔn mɛ jɛ́n ná vɛ́ dó. Ɛlɛ̌gbá blí hla káká bó sɔ́ wá yi jó, bɔ è sɔ́ hla sɔ́ wa nǔ ná. Fí e fá ɖɔ xɔ́ntɔn ná ó da lɛ xɔ́ntɔn go ɖe ɔ́ nɛ́, ɖo kpɔlí Dǐblí Yɛkú ɔ́ jí. Bɔ Dǐblí Yɛkú ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ nú mɛ e mɔ fá mɔ̌ wɛ ɖɔ è ní hɛn nɔ yětɔn dó wǔ. Ɖo kpɔlí Dǐblí Yɛkú ɔ́ jí. Nǎjinɔ lɛ́ɛ ɖo dandan bɔ è ɖó ná hɛn dó wǔ ɖo akpá mɛ nɔ xwé. É ɖo dandan bɔ è ɖó ná hɛn dó wǔ ɖo kpɔlí Dǐblí Yɛkú jí. Bɔ fá ka gbɛ́ zǎn zínzɔn nú mɛ e ɖo fá ɖu mɔ̌hun jí ɔ́. Ényí mɛ e yí kan kpowun wɛ mǐ nɔ ɖɔ é ní nyi alɔ nú zǎnmɛ sín tíntɔ́n ní tán ɖé. Mɛ e nyí è sɛ́n alǒ è zun bo tɛ ɔ́, zǎn zínzɔn vɛ́ bǐ. Alǒ è zǎn nɔ kú tó bɔ é ɖɔ nya ce wǎ kpé mì ɖo fí lě. Gbeɖé mɔ e coup d'État nɔ wá flá yě ní mɛ e ɖo fá ɖu mɔ̌hunkɔtɔn jí lɛ́ɛ ɔ́, ɖo kpɔlí Dǐblí Yɛkú e è mɔ ɔ́ mɛ. Bɔ Dǐblí Yɛkú ɔ́ jí ɔ́, fá ka ɖɔ nǔ wa mɛ xó. Mɛ e mɔ fá ɖu mɔ̌hun ɔ́, yě mɛ ɖɔ mǐ ɖi ǎ, cí ɔ́ nɔ wá kú yě bléblé. Ɖo kpɔlí Dǐblí Yɛkú e è mɔ ɔ́ mɛ. Bɔ mǐ ya wá sun nyi mɛ ɔ́, mɛ e mɔ Dǐblí Yɛkú ɔ́, é ná ɖu hla, é ná ɖu Lɛ̌gbá sín hlɛ̌n ǎ. É ná dó avɔ wiwi cwícwí ǎ. Ɖo kpɔlí Dǐblí Yɛkú jí. Bɔ vodún e mɛ mɔ̌ wín ka ná hɛn dó wǔ, bɔ é ná ó nɛ nukɔn yi abǐ ná nɛ agbɔ̌n sɛ́n wɛ sɛ́n ayǒ zun wɛ yi bó tɛ a? Nukɔntɔn wɛ nyí vodún Sakpatá ɔ́ kpó Lɛ̌gbá kpó. Dan lɔ ɔ́ ɖɔ nǔɖé jí, mɛ dan zé gě dín ǎ. Ɖo kpɔlí Dǐblí Yɛkú ɔ́ jí. Mɛ mɔ̌hun ɔ́, é ka ná sɔ́ mɛ kúkú sín asi ǎ. Lě e asú Kiɔ́si bɔ mɛ ɔ́ din ɔ́, asú tɔn wɛ kú bɔ ma sɔ́ gbeɖé, é ná mɔ vivo dín ǎ. É kpo ɖě ní sɛkpɔ́n bokɔ́ ná jí ɔ́. É ná ɖɔ nú mɛ. Ná jí ná bɛ́ sín a ná. Dǐblí Yɛkú. A ɖo xó ma kanbyɔ́ ɖó fá ɖu mɔ̌hunkɔtɔn jí a? Éo, nyí vlavo mɛ ɔ́ ka yi ɖiɖe nɔ ján da asi din bó nɔ é kpó asú tɔn kpó wɛ yi bónú è kan Dǐblí Yɛkú ɔ́ dó ɖě jí ɔ́, è nǎ lɛ́ tromper ɖě ɖo xɔ ɔ́ sá wɛ a? Ok, kanbyɔ́ wɛ nyí bɔ mi kanbyɔ́. Nú è nǎ jɛ kpɔ́, bɔ è wó da yěɖée ǎ, bɔ Dǐblí Yɛkú ɔ́ jɛ ǎ, ɖɔ nú súnnu ɖɔ è ní ma da alɛ yěɖée lɛ́ɛ wú. Alɛ dida xó ɔ́ ná tɔ́n. Nyɔ̌nu wɛ ná ɖó xɔ́ntɔn hɛnhɛn Lɛ̌gbá ɖɔhun ɔ́ bɔ é ná ó da alɛ wútu tɔn a? Éo, súnnu wɛ ná ɖó xɔ́ntɔn ɖé ɖo toxo mɛ. Ní fá fo du ganjí ɔ́, mɛ e ná da alɛ mɛ wɛ ná fréquenter mɛ hú gǎn mɛ e gɔ́n yí è ɖe ɔ́. Bɔ xó tɔn bǐ ɔ́ jajaja, é ná wa nǔ ɖi lɛ̌gbá ɖɔhun. Soit nyɔ̌nu ɔ́ ná ɖó xɔ́ntɔn bɔ secret tɔn bǐ é ná tɔn ɖɔ émí ní ɖɔ nú mɛ élɔ́, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ wɛ ka ná lɛ́ fo nǔ xá ɛ ɖo nukɔn mɛ. Alo súnnu ɔ́ ná ɖó mɛɖé bɔ nǔ ɖěbǔ ní é yi nyɔ̌nu ɔ́ gɔ́n bó ní nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ ɔ́, é ná wá rapporter bǐ xwíí ní xɔ́ntɔn ɔ́, è ní hɛn ayixa. Ayixa wɛ nyí tají ɔ́. A ma mɔ Djibril Yɛkú din nɛ́, é ɖíe kabí Fadu ɔ́, é fo nǔɖé lɛ́ɛ ɖo agban mɛ nú we bɔ hwɛ sɔ́ a mɔ ɖɔ kabí sɛ́cí ɔ́ Djibril Yɛkú wɛ a? É nɔ wá jɛ mɔ̌ sín. Jɛ mɔ̌. Bokɔ́ nɔ Anyají. Nǔ ná kanbyɔ́ we ɔ́, mi ɖɔ tawun kpɛɖé din ɔ́, lɛ̌gbá ɔ́, éyɛ́ ɔ́ wɛ zán hla ɔ́. Lɛ̌gbá wɛ zán. Bɔ Fadu mɔ̌hunkɔtɔn jí din ɔ́, é ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ jí vodún e ná hɛn we ní lɛ́ hɛn lɛ̌gbá ɔ́. Ganjí. Ɖagbe tɛ́ ná wa nú mɛ énɛ́ wɛ lɛ̌gbá ka ɖe? Ok. Nú mɛ e yi zun bó yi tɛ fá mɔ̌ hwin, éeǒ, sɛn wɛ sɛn a? Rôle e lɛ̌gbá ɖo jouer ɖo fínɛ́ ɔ́, nǔ hɛn gblé sín rôle wɛ nyí ɖo mɛ ɔ́ sín gbigbɔ mɛ. Mais lɛ̌gbá e ɖó ayǐ ɖo te ɔ́, au cas où xɔ́ntɔn ɖé ná ɖɔ émí ná wa nǔ nyanya xá ɛ ɔ́. Nǔ nyanya xá ɛ ɔ́, lɛ̌gbá ná ya ahwan bó fun. Ná ya ahwan. Mi gosín akpá énɛ́ xwé ɔ́, è ɖɔ ɖɔ du ɖě kún nylá mɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́ din mɔ ɖɔ é nylá mɛ, ɖó du énɛ́ din ɔ́ sín tan ɖě ɖe fí ɖě din bɔ è ɖɔ din ɖɔ mɛ ɔ́ wá gán vlafo ɖě ǎ, mɛ ta ló tan tɔn ɖě ɖɔ mɔ̌ wá. Hwetɛ́nu è kɔn nɔ kan Djibril Yɛkú bɔ é kɔn nɔ nyí ɖagbe nú mɛ ɖó mɔ ɖɔ hla din ɔ́ ta tɔn nyí gbo nɛ́. Mɔ ɖɔ é nyí nǔ e ɖ'é mɛ, nǔ e kpɛkpɛ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́. Un ja má ná mɔjɛmɛ e ba è ɖe ɔ́. Mi ɖɔ din ɖɔ hla wɛ ta tɔn gbo. Mi ɖɔ fá e zé dó agbaza mɛ é ná nǔ lě. Ényí ɖɔ mɛ ɔ́ nyí gbɛtɔ́ kúyɔkúyɔ hla ɖɔhun ɔ́, Djibril Yɛkú ɔ́ fó e ǎ. Gbɛtɔ́ nyí gbɛtɔ́ kúyɔkúyɔ hla ɖɔhun ɔ́, Djibril Yɛkú ɔ́ fó e ǎ. Mɛ nyí céncén ná ɖɔhun ɔ́. Mɛ nyí mɛ kiklo ɔ́, Djibril Yɛkú ɔ́ fó e ǎ. Mɛ nyí mɛ céncén ná ɖɔhun ɔ́. Fó n'i. Parfait. Mɔ ɖɔ akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ní adra ɖé ɖé bɔ è nǎ ɖe jɛ́n wɛ ɔ́, éeǒ, è nǎ ɖe jɛ́n wɛ ɔ́, è nǎ mɔ kɔ dó safún tɛnmɛ. Koyi. Kabí. Fá ɖěbǔ ɖé bó ba adra kpo ǎ. Adra kpo ǎ. Bó kɔ ná jí è nǎ mɔ ɛ ɔ́. È nǎ mɔ Anyají ɔ́ má ka vɛ́ wǔ nɛ́ ɖo Káláví Ajǎgbó ɖo gbigbɔ wé gbɛ ɖ'ayǐ ɔ́ sín gúdo fínɛ́. È ka ná mɔ mì ɔ́ ɖo +229 95 74 58 53. Mɔ ɖɔ alǒkan mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, éeǒ, nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn fó din ɔ́, mɛ e ná dó alɔ mɛ lɛ́ɛ, è nǎ dó alɔ mɛ, é nyí tɛ́ nǔ sín nyaví ɔ́ lɔ din ɔ́, é ná kán wezun. Lobo ná mɔ kɔ dó safún ɖɔ é ná ɖɔ din ɔ́, mɔ̌ lɛ́ɛ ná nyí mɔ̌ jɛ́n. Égbé tɔn ɔ́ sɔ́ ɖo nǎ hu mɔ̌ wɛ din ǎ, kabí xó lɛ́ɛ kpó bɔ jɛ hu mɔ̌. Mǐ ná dó gbe nú yě mɛ yɛ mǐtɔn kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. Kpowun kabí. Dó gbe nú PDG tɔ́ yi nú we fí sún dó gbe nú yɛ. Ezekiel yɛ dó gbe ná égbé mɛ. Ɖó. É xo kan dó nǔ égbé sín. A nǎ ɖɔ é xo kan dó émí gbɔn vo din, é xo kan dó nǔ sín. Alájà, xó ɖé ɖe bɔ mi ná ɖɔ mi ná sú ta nú nǔ wa lěhunkɔtɔn. Kabí. É nyɔ́, jǐdɔ ɖíe ma nyí jlǒ nú ǎ é, mɔ ɖɔ égbé tɔn é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hu wɛ din ǎ, ná dó gbe nú hunnɔgán ɖokpó afɔtɔn jí aɖiɖe kɔn, éeǒ, adǎnkanlin ɖokpó nɛ́, nǔlikanlin ɖaxó ɖokpó nɛ́, hunnɔ mɔ̌hunkɔtɔn, éeǒ, anpá jɛ́n wɛ é ná ɖɔ ɖo gbɛzán mɛ nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ. Jǐdɔ nyí jlǒ nú ǎ, gěgé tɔn nǔ ná ɖɔ ǎ, mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ jǐdɔ kún nyí jlǒ nú ó. É yi azǎn atɔn tɔn gbe ɔ́, Aklúnɔ gbɛtɔ́, é ná mǐdɛɛ lɛ́ɛ wǔsyɛ́n, lanmɛsyɛ́n jɛ́n bó ní ɖɔ akpa xomɛ ma hu mì ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá akpa tɔn sáfi. É wá ɖabɔ.